Mjöll heiti ég og koordinator fyrir Enterprise Europe Network á Nýsköpunarmiðstöð Íslands og Enterprise Europe Network eins og segir þarna við aðstoðum fyrirtæki við erlenda markaðssókn, nýsköpunargreiningu og samstarfsleit. Enterprise Europe Network alþjóðlegt ráðgjafinn, það stærsta í heimi og við með 600 starfsstöðvar í 60 löndum með 3000 sérfræðinga dreifða á þessa staði. Þetta ekki bara í Evrópu, þó að nafnið hljómi náttúrulega þannig, en þetta verkefni á vegum ESB og hugsað til þess að styðja og styrkja lítil og meðalstór fyrirtæki á innri markaðnum til að vaxa og það eru skrifstofur í Kína, Suður Kóreu, Japan, bara svo ég nefni nokkra staði í Asíu og það sem við segjum að sé okkar sérstæða að við erum íslenskir ráðgjafar að aðstoða íslensk fyrirtæki hér en með aðstoð erlendra samstarfsaðila í netverkinu. Þannig að við með local assistance en á global level og fáum þar leiðandi aðgang að staðbundinni þekkingu í löggjöf, tengslum og þannig aðstoðum við ykkur best. Við erum búin að vera hér frá 2008 á Nýsköpunarmiðstöð og höfum gert rosalega marga skemmtilega hluti með fullt af skemmtilegum fyrirtækjum í gegnum tíðina. Dæmi þá þjónustu sem við bjóðum upp á company missions. Við getum skipulagt fyrir ykkur, segjum að þið séu að fara í einhverja ferð erlendis og viljið eiga einhverja sérstaka fundi með ákveðnum fyrirtækjum, þá myndum við hafa samband við okkar kollega og biðja þau að setja upp fundardagskrá fyrir ykkur. Koma ykkur í samband við þau fyrirtæki sem þið viljið hitta. Þarna aðgangur á bæði viðskiptatækifærum, rannsóknarsamstarfi og tækni og þekkingar yfirfærslu. Og við bæði á LinkedIn og með heimasíðuna en.is og það sem okkar þjónusta bara sérsniðin af þörfum hvers fyrirtækis fyrir sig og við getum ekki gert allt fyrir alla en við reynum að gera það sem við getum fyrir sem flesta. Og það rosalega erfitt að lista okkar þjónustu af því að það fer algjörlega eftir því hvað þarfir þið eru með. En við erum komin hingað í dag til þess að fókusera á Kína og viðskipti í Kína og við ætlum að byrja með honum Hafliða Sævarssyni sem verkefnastjóra á skrifstofu alþjóðasamskipta hjá Háskóla Íslands og stundakennari í kínverskum fræðum þar líka. Hann mun fjalla viðskipti í Kína með erindinu sínu bak við bambustjaldið. Síðan tekur við Jón Gunnarsson, samskiptastjóri Hugverkastofu sem þangað til nýlega hét einkaleyfastofa til hamingju með nýja nafnið. Og hann mun halda erindi hugverk heima og að heiman. Síðan við með our special guest Simon Cheetham from the team leader of the China IPR Helpdesk and he will have to suffer through Icelandic before he gets to speak in his native tongue, English. But Simon is a China IPR enforcement expert with over 30 years experience in commercial investigations, due diligence, IPR enforcement in China and internationally. He's lived and worked in China and Southeast Asia for over 17 years, has lectured frequently around the world on security issues and IPR, and has written articles, papers on a variety of related topics, including a chapter in intellectual property, law and practice in the People's Republic of China, which was published by Kluwer Law International. He will be taking his lecture after a short coffee break, but we're going to start with Hafliði. Gjörðu svo vel.
Ætlaðu að byrja þessu eða? Nei, á glærunum. Ég fara alveg efst. Sjá. Við erum ekki að gera líka með enable editing. Það skiptir kannski ekki máli. Það er ekki að þurfa. Svona. Og klikkurinn er þarna. Já, welcome, Simon. The pictures speak for themselves, and I hope to show a video that's going to be in English as well, so you'll understand like 50%. Takk fyrir Mjöll og takk fyrir að koma og hlusta á mig og okkur hér í dag. Ég heiti Hafliða Sævarsson og starfaði í mörg ár í Kína og var í námi þar líka. Þannig að ég fór fyrst, bara til að segja ykkur aðeins frá sjálfum mér, þannig að ég ætla að sýna ykkur þessa skemmtilegu mynd þar sem að Ólafur Ragnar er að mæta á flugvöllin í Shanghai árið 2010 og fengu það skemmtilega hlutverk ég og þessi ágæta kínverska stúlka til að taka á mótunum. Og ég ætla nú aðalega að segja ykkur frá henni síðan í lokin. En ég kláraði stúdentspróf í Hong Kong árið 2000, fór svo út til Shanghai rétt fyrir hrun, eða kortari hrun 2006 og opnaði þar, tók þátt í að opna þar fyrstu skrifstofu íslensks banka í Asíu þegar íslenska tígrisdýra loftbóluundrið var í hámarki og það var fyrir Glitni í Shanghai þar sem við komum að nokkrum verkefnum sem að ég fylgdi síðan í nokkur ára eftir og geri enn og sumt að ég kemur fram hérna í þessari kynningu. Og seinna starfaði ég á heimsýningunni í Shanghai með Jóni sem situr hérna og síðan í sendiráðinu í Peking fram til ársins 2014 þegar ég flutti heim og hóf störf við háskólann þar sem að starfa á skrifstofu alþjóðasamskipta og kenni kínversk fræði á haustin. En alltaf stúlkan hérna, hún heitir Amy Pu, hún frá Shanghai og hún mjög áhugaverð genetísíð vegna þess að hún 1/4 júgurmúslimi. Júgurmúslimar kínverski minnihlutahópurinn sem býr í norðvestur Kína. Hún Hui-múslimi sem í norðvestur Kína og þannig að það minnihlutahópur þar en hún í Shanghai Kínveri sem hefur aðstofað mörg fyrirtæki, íslensk fyrirtæki og mér langaði að segja ykkur aðeins frá því í lokin þar sem ég býst við að sum ykkar sé að koma frá fyrirtækjum og hefði kannski áhuga á því að fá einhverja svona aðstoð við tengslamyndun þar. Kannski ekki í fyrirtækjasamskiptum meira svona bara til þess að sorsa basic vöru og annað slíkt. Ég ætla að tala íslensk umsvif í Kína. Það eitthvað sem að fólki finnst áhugavert vegna þess að þetta er land sem svo langt í burtu og gaman að bera saman lítið hagkerfi svo Ísland og hvernig okkar fyrirtæki hefur gengið þar. Aðkomu erlendra fyrirtækja þar, segja nokkur orð hugverkarétt í Kína sem að fara nú örugglega ekkert inn á það sem að Simon hefur að segja, meira svona svo skemmtilega sögur. Og svo hvernig hægt að nálgast kínverska markaðinn og svo stuttlega frá fyrirtækinu hennar Amy. Þessi mynd hérna tekin árið held ég 2004 þegar Ólafur Ragnar fer fyrstu heimsóknina til Kína og það var þá 2005. Það þá fyrsta opinbera heimsókn íslensk forseta til Kína og það voru einhverjir sniðir sem að ná þessari skemmtilegu mynd fyrir utan torgins himneska friðar þar sem hliðins himneska friðar þar sem mynd af Mao og íslenski fáninn blakti henni við hún. En ef við byrjum á að hugsa bara, hvað Kína? Þegar við sitjum hérna á litla Íslandi þá hugsa við Kína, þá hugsa við bara eitt land. En Kína náttúrulega ekkert eitt land, þetta 5. stærsta ríki í heimi að flatamáli og náttúrulega stærsta þjóð í heimi. Og það skiptist í 23 héröð sem að það Tævan meðtalið. Þeir náttúrulega líta á Tævan sem hluta af alþýðu lýðveldinu Kína og síðan fer þetta upp í 36 einingar þegar talnir með staðir eins og Hong Kong og Macau og svo eru 4 borgir sem eru bara héruð í sjálfu sér. Það þá Peking, Shanghai, Tianjin og
og Chongqing sem eins og þið sjáið þá er talað um þessi fjölmennasta borg í heimi en hún er náttúrulega á stærð við heilt hérað ef við bara horfum á landamærin og síðan eru hérna Tíbet og síðan þessi hérað í norðvestri sem ég var að segja ykkur frá þessum að múslima minnihlutahóparnir eru það er að segja Xinjiang, Gansu, Ningxia og Qinghai. Þannig að hérna eru rosalega sterk svona trúarlega áhrif búddisma og hérna eru rosalega sterk trúarlega áhrif íslam á meðan svona Kína sem að við þekkjum er hérna allt austan megin. Kínverska þjóðin, hún er ennþá stærsta þjóð í heimi, 1,39 milljarðar og Indverjarnir eiga eftir að vera stærri líklega bara innan örfára ára en þeir eru 1,34 í dag. Og svo er ég búinn að taka saman hérna nokkra tölur til að bera saman Kína og Bandaríkin, þessi 2 stærstu hagkerfi í heimi. Þannig að Bandaríkin eru 327 milljónir. En þegar við hugsum sko íslensk fyrirtæki sem myndu vilja gera viðskipti í Kína, þá erum við ekki að tala um 1,4 milljarð sem er í Kína. Vegna þess að það er ennþá svo mikil fátækt í landinu. Við erum að reyna að tala um millistéttina sem er 400 milljónir manna. Sem er minna en þriðjungur og með millistéttin í Bandaríkjunum hún er til dæmis helmingur og í Suður Kóreu er hún 2/3 og í Japan er hún líklega 3/4 eða álíka. En síðan hvað er millistétt? Í Kína, samkvæmt tölum frá kínversku tölfræði kínversku hagstofunni sem að er alltaf mjög umdeildar vegna þess að allavega hérna í denna þá voru alltaf gagnrýndir fyrir það að hæpa upp allar tölur í kínversku hagstofunni og að kínverska hagkerfið væri miklu stærra heldur en það væri í raun og veru en svo tóku þessi til með í samstarfi við alþjóðastofnunina og endurskoðuðu sín reiknilíkun og þá kom í ljós að þeir höfðu í rauninni verið að fara neðar heldur en átt að fara. Þannig að þeir voru ekki að hæpa hagkerfið var í rauninni stærra heldur en höfðu verið að reikna út. En alltaf þeir skilgreina það sem þannig að það séu einstaklingar sem eru að þéna 3,5 eða 3,59 bandaríkjadali á ári á einstakling. Þetta er ekki á heimili. Og þá erum við að tala um hérna íslenskar krónur 430 og upp í 1,1 milljón. Í samanburði við íslenska tölu þá myndi ég telja að þetta væri svona svo 1,50. 1/4 eða 1/5 af svona hefðbundum íslenskum millistéttar einstakling. Þannig við erum að hugsa um þetta er rosalega lágar tölur. En kaupmátturinn þarna er náttúrulega miklu meiri heldur en hann er hér og Kínverjar lifa, myndi ég segja, rauninni náttúrulegra lífi heldur en við lifum. Þannig að við förum út í súpermarkað og kaupum kartöflurnar okkar í plastbökkum og tómatana í plastbökkum. Þeir fara allir á eitthvað svona bændamarkaði og eru að velja, upp úr einhverjum grænmetisborðum og svoleiðis. Þannig að þeir eru miklu sparsamar á fé og hafa líka tækifæri til þess að vera miklu sparsamar á fé heldur en við erum. Ef við síðan berum saman bandarísku millistéttina, þá er hún skilgreind sem 26 til 78.000 dollarar á ári, sem er kannski eitthvað meira svona eins og Ísland. Og þess vegna á í efri mörkum við Ísland, það er að segja 3,2 til 9,7 milljónir. Þannig að við erum að gera okkur grein fyrir því að þetta er 400 milljón manna millistétt sem er töluvert lægri meðaltekjur heldur en við erum vön og út af því að núna er það heitasta í kínversku viðskiptalífi er í rauninni milliríkjadeilan við Bandaríkin sem þýðir það að hagkerfi hjá þeim er að breytast úr því að vera svona útflutningshagkerfi sem gengur út á framleiðslu fyrir önnur lönd yfir í það sem að þeir þurfa að treysta á sína millistétt til að keyra hagkerfið áfram og það fer þá fram í gegnum smávöruverslun eða retail og hún er að vaxa mjög hratt. Það er 7,5% á síðasta ári og Kína er í rauninni orðin stærsti smávörumarkaður í heimi. Þannig að það er í rauninni meira verslað af smávöru í Kína heldur en í Bandaríkjunum. En það er náttúrulega þetta er bara fleira fólk. Þannig að þegar þið ætlaðu að fara að markaðssetja á Kína, þá er þetta hópurinn sem þið þurfum að horfa til. En út af því að hlutur millistéttarinn er svo lítill, að þá er
þá eru fá sem borga tekjuskatt. Ég ákvað að skella þessu fram vegna þess að okkur þykir gaman að tala skatt á Íslandi og hvað er hátt hlutfall launum okkar. En í Kína þá 80% þjóðarinnar, og þetta samkvæmt tölum frá 2013, en þetta samt nýjustu tölurnar sem OECD birtir hvað þetta varðar. Árið 2013 var 80% þjóðarinnar sem borguðu engan skatt. Það er að segja þeir eru það tekjulágir að þeir borga engan skatt. Og þeir sem síðan þetta rosalega lágt hlutfall, 2,5–5% af þjóðinni sem að borga tekjuskatt. Þannig í rauninni það eru langflestir svo tekjulágir að þeir eru í rauninni ekkert að borga neitt tekjuskatt. Kemur það bara ekki út á fyrirtækja og eitthvað sem vinna hjá sem borga skatt? Jú, það er alltaf fyrirtækjaskattur og svo þú veist, kannski vöruskattur og svo líka skattur á erlend fyrirtæki. Þannig að kínverski skattagrunnurinn, kannski fyrir svona 20–30 árum, var rosalega veikur. Þannig að kínverska ríkið þurfti kannski að reyna að fjármagna sig mikið bara til á eigin fyrirtækjarekstri. Síðan þá þeir alltaf búin að reyna að byggja upp skattagrunn og þá ertu alltaf miklu fljótur að byggja upp almennilega skattekjum eða skattleggja fyrirtækin heldur en einstaklingina. Og alltaf líka erlend fyrirtæki. Þannig að þegar ég var að vinna þarna þá var til dæmis frægt að erlend fyrirtæki máttu ekki svíkja undan skatti að meðan kínversk fyrirtæki voru að gera það á fullu. Og það var alltaf út af því hefðu erlend fyrirtæki gerði það, þá misti það kannski rekstrarleyfið og lendi miklu meiri vandræðum með kínversku fyrirtækin sem þekktu markaði miklu betur. Síðan það sem áhugavert við Kína, og ég var svona að gefa til kynna þegar ég sýndi ykkur héruðin, að það dregin lína frá Tengchong sem jarðhitasvæði í suður Kína sem íslensk jarðhitafyrirtæki hafa horft hýru auga til í gegnum tíðina og alla leið hérna eftir Dongbei að þá býr 94% þjóðarinnar býr hér. Þannig að af þessum 1,4 milljörðum manna þá er 94% sem búa hér og 6% sem búa hér. Þannig að það er ótrúleg þéttbýlismyndun sem hérna hægra megin, eða austan megin, á meðan það er alveg rosalega strjálbýlt hérna vestan megin og eins og þið vitið, hérna Tíbet og hérna Himalajafjöllin, þannig að það er eiginlega ómögulegt að búa á mestu þessu landsvæði og síðan ertu hérna með eyðimörk hér sem oft mjög mikið láglendi og getur verið svona djúpar gryfjur sem fara langt undir sjávarmál. Og hérna hafa hæstu hitastig í heimi verið mæld, hitastig sem hefur farið allt upp í 50 gráður Celsius. Þannig að það er ótrúlega erfitt að búa hérna sem að útskýra það hluti til okkur þessum fáir hérna. En síðan er þetta náttúrulega bara, þú veist, þessi gríðarlega kínverska fólksfjölgun sem að varð á meðan Mao var við völd, að hún þarna. Og síðan ef við tökum þessa mynd og berum hana síðan saman við hið ótrúlega landakort, við berum það saman við ótrúlega, ég held að heyri allir í mig, ég þurfa hann bara. Já, það þarf þetta fyrir hitt, ok. Hérna, við hið ótrúlega landakort umsvifa íslenskra fyrirtækja í Kína, þá sjáum við að þéttbýlismyndin íslenskra fyrirtækja er svipuð. En þið sjáum hvað þetta eru nú fá fyrirtæki samt. En allavega í Peking erum við 2 stór fyrirtæki og stöndu, það eru Marel og Arctic Green Energy. Arctic Green Energy er hitaveitufjárfestirinn sem varð til úr fyrst fyrirtæki, íslensku verkfræðifyrirtæki sem heitir Virkir Orkind, sem varð síðan Enex og þeir stofnuðu fyrirtæki sem heitir Enex Kína og Enex Kína gerði samstarfssamning eða stofnaði joint venture company eða JV í Kína uppbyggingu hitaveitna í Kína sem að seinna var kallað Shanxi Green Energy og í dag kallað Sinopec Green Energy og þeir byrjuðu hérna í Xi'an og í dag orðin stærsta hitaveita í heimi. Þannig að þeir eru orðin stærri en Orkuveita Reykjavíkur út af því að þeir eru búin að byggja upp hitaveitur í myndi halda meir en 20 borgum núna og eru farin að kynda fyrir síðast vissi ég meir en 2 milljónir manna og það eru orðið töluvert stærra í dag.
Þannig að eignarhaldið eins og vill verða með íslenskt eignarhald á svona fyrirtækjum að það búið að flakka á milli og núna heitir það Arctic Green Energy. Þeir eru með skrifstofur hér á Íslandi og þeir eru með skrifstofur í Peking. Síðan hérna Qingdao sem sjávarútvegsborgin. Þar eru Eimskip og Samskip og Fosshótel með starfsemi og síðan það viðskipta höfuðborg Kína, Shanghai. Þar eru bæði Össur og CCP með stóra skrifstofur. Svo íslensku frumkvöðull sem búið að byggja upp útflutningsfyrirtæki á fiski þar sem heitir ISC Food. Og svo Bakkavör Asia þar og hérna Lexus Limited sem í hérna fatabrásunum. Og svo að lokum í Hong Kong. Þar eru fyrirtæki, þar hérna íslensk ljósmóðir sem hefur verið að reka fæðingarheimili við góðan árstíð. Þar eru og síðan 2 fyrirtæki sem tilheyra Bakkavör og eru í veitingabransanum. Þegar ég var að taka þetta saman fyrir þessa kynningu, þá notaðist ég við kort sem ég hef verið að kynna líklega allt síðan 2005-06 og það þessi fjöldi, hann hefur næstum því helmingast. Þannig að fyrir hrun, kringum hrun og eftir hrunið, þá voru rosalega mikið af svona litlum fyrirtækjum sem voru að koma sér fyrir. En þeim hefur fækkað töluvert. Ég þekki þau ekki öll og veit ekki öll þeirra. En þeim hefur fækkað töluvert, en sum þeirra eru orðin mjög stöndug. Og það myndi sérstaklega vera að tala Össur og CCP og Bakkavör. Svo getur þess að hjúkrunarfræðingurinn sem var þarna úti, hún einkona eigna framkvæmdastjóra sem inn á Nýsköpunarmiðstöð. Já, ok. Einmitt. Þær voru nokkrar. Já. Sögulega. Veistu hvað fyrirtæki var fyrst stofnað í Kína? Það svo íslenskt. Sko, jarðhitafyrirtækin, það á sér rætur að rekja til samstarf sem allt aftur til 1980 þegar Orkustofnun fór að senda fulltrúa og þú veist, það til myndra Ingvari Friðleifssyni á tröppum jarðfræðiháskólans í Peking frá 1980. Kannski var bara Pizza 67 fyrsta íslenska fyrirtæki sem stofnaði í Kína. Þeir opnaði þetta 1996 í Tianjin. Já, það væri það. Ég myndi halda að vera annarkvort þið eða þarna Lexus Limited, en ég myndi líklega halda að þið hafi verið á undan. Já, það var mjög skemmtilegt. Já. Þú kannski... Þú kannski setja það frá myndi af þessu. Já, endilega. Það er meira, þú veist. Já, ég hef með svolítið sérstætt myndasafn af þessum hlutum, sko. Skella það myndum. Ég meint að þú sér það bara hérna. Þú sér það, þú veist, það ekkert fyrirtæki alltaf komið hérna á skýringamyndin minni yfir sko íslensk-kínverskt samstarf. En alltaf svona íslensk-kínverskt samstarf. Stjórnmálasambandi tekið upp árið 1971. Það í beinu framhaldi af því að Bandaríkin viðurkenna Kína, alþjóðlýðveldi Kína sem eina Kína á vettvangi Sameinuðu þjóðanna. Þannig að við fylgdum Bandaríkjunum í þeim efnum. Kínverjarnir byrja strax á því að opna sendiráð sem var frægt hérna hjá Melavellinum, hvort sem Grenimel eða Víðimel, stórt fallegt hús sem þeir voru þar og skemmtu Vesturbæingu lengi með því að labba í löngum svörtum frökkum. En við opnum ekki sendiráð þar fyrir 1995 og hérna hef ég nú einustu fyrir leiðréttur. Ég hef sagt að það hafi verið fram í tengslum við heimsókn Vigdísar Finnbogadóttur. Við varum á að segja það einhvern tíma þegar ég var að flytja svona fyrirlestur og sendiherrann á þeim tíma var í salnum og hann var bara, nei. Það bara vildi þannig til að Vigdís Finnbogadóttir fór í heimsókn á sama tíma og það opnaði allar dyr fyrir þá. Það var allt miklu einfaldara fyrir þá til þess að opna sendiráð. Hún fór þarna út 94-95 til að taka þátt í fyrstu kvennaráðstefnu Sameinuðu þjóðanna. Þannig að það sem hún var með opnarerindi og varði í kjölfarið fyrir gagnrýni hér heima frá íslenskum feministum það að hún talaði það að mannréttindi væru afstæð og það kom eitthvað svona sterkt baka til hennar að mannréttindi væru ekkert afstæð. Hún ætti ekki að vera að tala svona í Kína og vera með eitthvað svona undirlagi þar og það var til þess að hún ákvað að bjóða sig ekki fram aftur. Árið 2000 fer að fara af stað einhver svona alvöru milliríkja viðskipti. Þá byrjað að míða skip í Kína og á ákveðnum tímabili voru 9 togarar
með litli togarar í smíðum í Kína. Svo þetta jarðhitasamstarf sem ég sagði ykkur frá, Virkir Orkind, Enex, Geysir Green var eitt millistig sem vantaði. Svo var það Orka Energy og núna það Arctic. Þannig að það svona típisk íslensk saga þar sem verið að selja eignarhlutin í þessu fyrirtæki á milli. Og svo kemur Jiang Zemin í heimsókn árið 2002 og það náttúrulega rosaleg heimsókn út af því að þá var kínverska efnahagskerfið farið á stað og hann kemur í heimsókn til Íslands og það var frægt að það var Davíð Oddsson bauð til kvöldverðar í Perlunni sem var þá frekar glæn í. Fyrstu gestir sem mættu þar urðu að rjúka til og draga niður fánan vegna þess að einhver hafði dregið fána Sovétríkjanna að húni og síðan skilst mér að Dittu hafi verið fenginn til þess að skemmta og þegar hún tók Ó sóle mí og þá stóð Jiang Zemin og söng með henni og ég var íslenskur sendiherra í Kína sem sagði mér hann aldrei séð píanóleikara svitna jafn mikið við píanóleika þegar Kínaforseti tók Ó sóle mí og með Dittu í Perlunni. Síðan svona árið 2000, í kringum 2004-2005 þá eru íslensk fyrirtæki farin að horfa til þess, þá náttúrulega útrásin á fullu og íslensk fyrirtæki farin að horfa til þess að fara virkilega inn á hana markað. Þá samstarfið á sviði jarðhita fyrir á flug með því að gera svona joint venture company. Íslensk flugfélög fara að leigja vélar þarna. Icelandair var með 7 vélarna sína þarna lengi. Það er samstarfið í símkerfum, þannig að hann Björgólfur Thor, hann fær fyrsta samningin í Evrópu við Huawei, eins og við oft kallað Huawei, heima til þess að nota kerfin þeirra í Play símafyrirtækin í Póllandi sem hafa búin að fjárfesta í, fiskverslun og stóðtæki, Össur fer inn á markaðinn og svo er þessi opinbera heimsókn Ólafs Ragnars sem sýndi ykkur, hún er fyrsta heimsóknin þannig að 2005, svo kemur hann aftur 2007, hann kemur tvisvar árið 2008 og svo aftur árið 2010. En það er bara þessi heimsókn sem er opinber og það er alltaf viðskiptasendinefnd og fullt af viðskiptaköllum með honum í för sem eru að ýta því í gegn að opna ný fyrirtæki. 2006 þá er samstarfsfyrirtækið Shanxi Green Energy loksins stofnað, útrás bankana fer á full. Það byrjaði ekki á vegabréfsáritanir út í íslenska sendiráðinu í Peking og árið 2008 fer íslenska handboltaliðið og sækir silfur ólympíuleikana í Peking, eins og frægt er. 2010 þá er heimsýningin og Ólafur Ragnar kemur aftur. Það er opnast fyrir kínverska fjárfestingu og ferðamenn til Íslands og grundvöllur íslenska fyrirtækja í Kína er orðinn traustur og síðan árið 2013-14 að þá er skrifað undir fríverslunarsamning og þá er það Össur Skarphéðinsson utanríkisráðherra og Wen Jiabao forsætisráðherra í Kína og hann kemur síðan í heimsókn til Íslands í kjölfarið. Og ég talaði þetta séu svona 5 skref þar sem þetta vex svona rosalega og hefur kannski ekki mikið breyst síðan 2014 fyrir utan það nýlega var opnað fyrir innflutning á íslensku lambakjöti til Kína. Síðan ef við skoðum kannski aðeins tölur utanríkisviðskipti milli Íslands og Kína að þá í innflutningi að þá er ótrúlegt að Kína er orðið næst stærsta innflutningsland okkar og eftir Noregi og ég býst að Noregi sé mestmennins bara olía sem við séum að flytja inn. Þannig að smávöru og raftækjum og ýmsum vörum að þá er Kína bara allt í orðið stærsta landið og það sem náttúrulega gerist með þessum fríverslunarsamningi hérna er að þetta fer að aukast rosalega að bara fólk er að panta sjálft frá Kína. Þannig að það er rosalega mikið af smávöru sem kom bæði gegnum fyrirtækin og í gegnum einstaklinga. Og það er alltaf gaman að bera þetta saman við Japan. Við flytjum alltaf inn alveg helling frá Japan, en það hefur haldist frekar jafnt. Og við erum að tala hérna 80 milljarða, að kínverskur innflutningur er að nálgast 80 milljarða. En síðan ef við erum í útflutning, þá sjáum við að Japan og Kína eru hérna alveg bara hlið við hlið. Þannig að hérna erum við að tala að útflutningur íslenskur til Kína er bara 15 milljónir, sem náttúrulega ekki alveg nógu gott, en svo lengi sem að það er ekki beint flug,
eða beina skipasamgöngur á milli Íslands og Kína, það svo erfitt fyrir okkur að fara með okkar útflutningsvöru til Kína. Aðal útflutningsvöran fiskur og það, þú veist, við erum að flytja hann stóru hluta til út með flugi. Það var hérna í gamla dag verið að flytja út fisk til Kína í vinnslu á tvífrystum fiski. Það bransi sem ég held að sé að fjara út. Síðan ef við bara skoðum þetta í bara konkrétt tölum, þá á síðasta ári að þá erum við að flytja til Japan fyrir 12 milljarða en til Kína fyrir 15,5. Og hérna sjáum við líka aukninguna frá því síðan fyrir 8 árum að þá er að reyna aðeins minnka til Japan en aukist 350% til Kína sem er alveg rosalega aukning en við verðum að hugsa okkur það að það er frá mjög lágum grunni. En innflutningurinn sem er kannski svona, við reynum að fá þessar tölur í ákveði jafnvægi, að hann hefur aukist 150% frá Kína og eins og ég sagði, þeir eru orðnir næststærsta innflutningslandið okkar í dag og meðan hann hefur aukist hægt og rólega til Japan. Þannig að svona eru innflutningur útlendingur og svo hafa hann Hvað? Það er velkomið að spyrja. Já, það eru fólkið í streyminu. Það er náttúrulega breyting til þess að póstinum, það er mikið innflutningur smávörur sem keypt til landsins. Já. Þannig að póstur fyrir legginn, sem var heilt að sé fólk sé hægt að panta inn frá Kína, mikið af þessu smávörum sem var svo dýrt. Já. Það er ekki gert sko. Þetta væntanlega einhver áhrif á þessa mynd sem... Já, það er alveg rétt. Það verður rosalega áhugavert að sjá það. Og svo náttúrulega líka áhugavert að sjá, þú veist, þegar Bretland fer úr Evrópusambandinu, það er náttúrulega stærsta útflutningslandi fyrir fiskinn. Það ég að endurtaka spurningu, já. Hann var að benda á hérna maður út í sal að núna er búið að leggja á gjald fyrir innflutning á vörum frá Kína í gegnum póstinn, sérstætt innflutningsgjald og það mun hafa ákveðin áhrif. Það er alveg rétt, það verður rosalega áhugavert að sjá hversu mikið innflutningur frá Kína mun falla eftir það. En að sama skapi að þá er Brexit líka í vændum og það er stærsti útflutningsmarkaður fyrir íslenska fisk og hvert þá íslensku fiskur mun leita í kjölfarið af því. En já, og svo bara út af því að fólk hefur náttúrulega mikinn áhuga hérna hvernig þetta er með kínverska ferðamenn sem eru mjög sýnilegir á Íslandi. Það hefur alltaf verið rosalega mikið af japanskum ferðamönnum sem koma hérna í svona mjög í hópferðir sem eru búin að vera í gangi í langan tíma, norðurljósaferðir, svona mjög fínar ferðir og það hefur svona aðeins aukist koma japanska ferðamanna, líklega nú flestar að koma bara einir, þessi aukning, en svo sjáum við hérna að Kína, að þeir eru orðnir kannski fjórðu algengustu ferðamennirnir á Íslandi og það var náttúrulega bara fjöldin sem býr þar að baki. Ég myndi eiga vona að þetta myndi bara halda áfram að aukast á næstu árum en síðan myndi það fara að minnka. Og svona bara við kíkjum á þessar vörur sem við þekkjum frá Kína. Og það var náttúrulega kínaskotnir, alltaf klassískir. Það var fyrsta kínverska innflutningsvara sem ég tengdi við og lærði um. Og náttúrulega brenniboltarnir, þeir eru líka mjög vinsalegir. Og svo heldur þetta áfram. Núna er fyrirtæki sem var í Hafnarfirði, ég held að það komið í Kópavogi núna, þeir framleiða stefíujurtina sem er rosalega gott sætuefni og eru að framleiða sultur og alls konar svona matvörur sem er rosalega flottar og þetta er í íslensk kínverskt hugvit sem liggur hérna baki þessari vöru og sjáum við öll út í búð, það er enginn að tala um þessi íslensk vara. Svo eru hérna rafmagnsstrætóarnir. Fyrstu rafmagnsstrætisvagnarnir sem komu í íslenska götur voru kínverski strætisvagnar. Þetta hafi nú eiginlega bara verið fyrstu kínversku vagnarnir hjá SFR, það strætisvagnar Reykjavíkur. Og þetta er vagninn, þeir eru ekki gulir, þeir eru eiginlega gildir, þannig að það er þetta þekkið á mjög vel í umferðinni. Og fyrirtækið heitir Yutong og þið getur nú rétt ímyndað ykkur það skemmtilega verkefni sem að verkfræðingurinn hjá þeim fékk þegar hann átti að senda fyrsta gilda strætóin til Íslands. Hann ákvað að skella hérna upp frá Yutong. Mér er að gera með litlum staf Þannig að það hefur náðst mynd af þessum, það var alveg ferskur úr kassanum.
Svo náttúrulega Huawei að sjá alltaf 2 stærstu símafyrirtækjum hér fyrir tæknibúnaði í dreifikerfin sín og svo það sem að kannski verður mest spennandi að sjá og alltaf svona á takteinunum og verið að ræða óformlega en það hvort að þessir byrja að fljúga hérna. Þeir til dæmis fljúga í dag frá Peking til Montreal og svo áfram til Kúbu og það mætti til dæmis hugsa sér að þeir myndu kannski einhvern tímann byrja að fljúga til Osloar og svo áfram til Íslands. Og það var alveg frábær ferð fyrir kínverska ferðamenn að geta farið til Noregs og Íslands í sömu ferðinni. Aðkoma erlendra fyrirtækja, mjög skemmtileg mynd sem að þetta í borginni Forbónu, þar var Starbucks og það var allt brjálað þegar fólk fór að átta sig á því að Starbucks væri í borginni Forbónu í Kína og hann bara gekk ekki, þó svo þeir væri með rekstrarleyfi, þeir væri með leigusamningahúsleis, það bara gat ekki verið bandarískt kaffihús inn í kínversku keisarahöllinni. Þannig að þeir voru á endanum reknir út. Sem bara svona ef ég segi ykkur stuttlega frá því hvernig kínverska hagkerfið hefur þróast og þá kannski er betra að skilja hvernig erlend fyrirtæki á að koma inn. Mao Zedong deyr árið 1976 og það tekur Deng Xiaoping sem svona faðir kínverska hagkerfisins og hvernig það opnaðist upp 2 ára að komast til valda og hann kynnir þessa stefnu opnar dyr eða open door policy og hann ásamt Margaret Thatcher leysir vandamáli með Hong Kong. Þá voru fullt af blaðamönnum samankomnir í salinn eftir hann hafði talað Margaret Thatcher og sagt henni hvernig hann ætlaði að leysa vandamáli með það þegar Bretar skiluðu Hong Kong og hann horfði út í salinn og sagði one country, 2 systems og blaðamennir voru bara, hvað það? Og svo líka bara svo skemmtilegar tilvitnanir í hann sem að sumir þekkja. Þannig að alltaf verið að gagnrýna fyrir það að hverfa frá kommunismu og opna hagkerfið og svoleiðis. Og hann sagði it doesn't matter if the cat is black or white as long as it catches mice. Og svo sagði hann líka poverty is not socialism. Það ekki socialism að vera fátækur. To get rich is glorious. Það frábært að verða ríkur. Og svo eitt sem hann farið að nota núna svolítið mikið, crossing the river by feeling the rocks. Þannig að kínverska hagkerfið sem farið að vaxa mjög varlega og þeir eru að finna fyrir að stikla á steinum. Mótmælin á torgi hins himneska friðar 1989, þá kemur rosalegt bakslag í það hvernig kínverska hagkerfið er að opnast og mörg erlend fyrirtæki bara fara, þau bara hverfa og Norðurlandabúum eru bara rýmdir. Þeir fara til Peking og fljúga bara í burtu í neyð og þá var það þá áttu þeir alltaf kínversku útlendingana eftir. Þá voru fyrirtæki frá Tævan, frá Hong Kong og Singapúr sem halda áfram að fjárfesta, þannig að þetta datt ekki allt niður. Þá verður Jiang Zemin forseti og hann hagvöxtur hvað sem það kostar. Þannig að þá byrjar þetta rosalega vaxtarskeið og 1992 fer Deng Xiaoping til að ferðast Suðurríkin, þar sem að viðskiptalífið er sterkast, til að reyna að keyra þetta upp aftur og þá þessi svakalega hagvöxtur fram til 2002 þegar Hu Jintao verður forseti og þá meira farið að tala harmonious society, að reyna að vera í betri jafnvægi við náttúruna og þá haldnir Ólympíuleikar í Peking og heimsýningin í Shanghai 2008-2010 og Xi Jinping verður forseti árið 2002. Hann forseti ennþá. Hann búinn að afnema þessa 10 ára reglu sem voru hjá forsetunum og fólk fyrir að tala að við séum bara að stefna í annan svona. Það að segja að hann... Stafsetning á þetta? Ekki 2012? Hvað? Já, 2012, afsækja. Jú, 2012 hérna. En ef við horfið á í rauninni hvað að gerast, 80-89, það fyrsta vaxtarskeiðið sem kennt við Open Door, síðan þetta speeding up, þá að vera að vísa í þessa ferð hans Deng Suðurríkin, þar sem að hann að reyna að hvetja menn áfram, síðan Harmonious Society, þegar Hu Jintao verður forseti og svo núna fjórða iðnbylting eða rauninni bara Xi Jinping tímabilið. Og svona hefur hagkerfið vaxið á meðan. Þannig að það voru ótrúlegar tölur, hagvaxtartölur fyrir fjölmennasta
ríki heims sem voru í gangi þarna á tímum Deng, sérstaklega Xi Jinping, að voru kannski með allt upp í sko 10-12% hagvöxt á ári, sem er alltaf rosalega aukning. Við erum ánægð hér ef við náum í 2, ef við náum í 4%, en í Kína var svona stærsta land í heimi sem var að vaksa kannski 10% á ári. En núna, það er ekki hægt að vera með það mikið hagvöxt endalaust, að núna er hann alltaf að falla og þetta er stóra áskorunin fyrir Xi Jinping og stjórnvöld í dag. En þetta er svona smá bakgrunnur af því hvernig Kína sem stórt land hefur verið að vaksa og síðan hvernig hafa íslensku fyrirtækin verið að fara inn. Þannig að algengasti fyrsti áfangastaður íslenskra fyrirtækja í Kína myndi ég telja að væri China Fisheries and Seafood Expo sem er haldin í Qingdao. Það er þar sem að Íslendingarnir mæta. Hún er haldin í nóvember í Qingdao hverju ári. Sýningarrýmið er 36.000 fermetrar, 1.400 fyrirtæki og 25.000 gestir. Ég hef farið nokkur sem á þessu sýningu. Ég held ég get alveg lofað eitthvað því að þessi tala, hún er nú eitthvað ýkt. En þið séu að það er Íslandsbás á henni á hverju ári. Marel er yfirleitt með bás þarna og rosalega fjöldi sem að mætist þarna. Síðan er það sko það sem ég myndi kalla móðir allra vörusýninga. Þannig að allar túristabúðirnar sem eru hérna í Reykjavík, vörurnar sem eru þar inni, myndi ég halda að flestar væru tilkomnar vegna viðskiptatengsla sem að hafa myndast á þessari sýningu. Þetta er Canton-sýningin eða China Import and Export Fair. Hún hefur verið haldin að hausti og vori síðan 1957 og núna held ég að séu komnir upp í sko sýningu nr. 126, haldin 2 ári. Þetta eru 1,2 milljónir fermetra, 25.000 fyrirtæki og næstu heilt Ísland sem að mætir þarna. Þannig að fyrir þá sem hafa áhuga á að reyna að kynna sér Kína og hefja viðskipti í Kína, þá myndi ég mæla með að þetta væri sýningin sem væri best að byrja á, sérstaklega fyrir svona smávörufyrirtæki og fara þá að vera þarna einhver tíma og taka svolítið skipulagt á henni. Félag íslenskra atvinnurekenda hefur sendt sendinendur þarna í gegnum tíðina. Já, ég sé að tíminn er að klárast. Já, einmitt. Algengustu gerir útibúa í Kína, það er fulltrúaskrifstofa eða wholly owned foreign enterprise eða samstarfsfyrirtæki, þetta joint venture eins og Enex var með. Svo er þetta að vera með umboðsaðila, dreifingaraðila og leyfishafa. Ég myndi mæla með, sko, fyrir íslensk fyrirtæki sem að koma sér fyrir, er að byrja að fara þarna 1-2 ára á ári og reyna að finna sér umboðsaðila, sérstaklega í Suður Kína, í gegnum Hong Kong eða þar. Sleppu þessu. Hugverkaréttur í Kína. Ég ætla bara að hlaupa yfir þetta, þannig að ég held að Simon fari nánar í þetta. Ég ætla bara að sýna ykkur nokkra myndir. Það verður orðið frægt, sérstaklega í bílaiðnaðinum, þegar það hafa verið brotin hugverkaréttur í Kína og þetta er eitt frægasta dæmið. Hérna erum við með Daewoo Matiz og Chery QQ. Það var alltaf allt brjálað þegar þessi bíl birtist á markaðnum og hann var framleiddur rosalega mikið og selt mikið á honum og hann fluttur út til Suður-Ameríku og Suðaustur-Asíu. Þannig að það var að sjá þarna líkindin á milli. Svo náttúrulega þekkja allir bílinn hérna fyrir neðan, þetta er Rolls-Royce og svo var kínversku framleiðandi sem framleiddi hérna Geely GE004 og þeir hjá Rolls-Royce voru nú frekar fúlir þegar þeir sáu líkindin hérna á milli eins og sjá til dæmis grillið á báðum bílunum. En það var eitt grundvallar munur á Rolls-Royce og Geely að sko Geely bílinn, hann var ekki með aftursæti, hann var með konungssæti. hann var með konungssæti aftur í honum. Svo er rosalega fræg saga af því að það var kínversku framleiðandi, þið þekkið öll Ferrero Rocher, en það var kínversku framleiðandi sem kom með mjög svipað súkkulaði á markaðinn sem hét Trésor d'Or, eða gildi fjársjóðurinn á frönsku, með svona mjög afskræmdri stafsetningu. Þeir byrjuðu að framleiða 1990 og sem svipað leyti og Ferrero Rocher frá Ítalíu er að fara inn á markaðinn, þá sækja þeir einkaleyfi á í rauninni vörunni og merkinu. Þannig að Ferrero Rocher fer með sína vöru inn á markað þar sem að það er framleiðandi að framleiða þeirra vöru þar áður. Og þeir gengu gegnum eld og brennistein til þess að fá þessu
afhjúpað, en út af því að það var búið að skrá kínverska vörumerkið, þá eru þeir að reyna að fara í gegnum samkeppnislöggjöfina til að fá þessu hnekkt. Og þeir fengu það loksins í 2008, ég er alveg viss að Simon þekki þetta mál, en allavega þetta var þá varan sem þetta er ítalska og þetta er kínverska. Svo nokkrar íslenskar vörur, lýsi er búið að vera þarna lengi, þið sjáðu að þetta er allt bara flutt út frá lýsi, nema þessi hérna og þessi hérna, en ég myndi halda að þetta gæti alveg verið lýsisvörugna sem þeir flytja náttúrulega út vörumerkislaus líka. Sér að þetta er skemmtilegt, hérna eru bláa lónsvörur, sjáðu þetta sem er rosalega fallegu flík, þannig að ef að kínverska konur vilja vera í náttkjólu sem líti út eins og bláa lónið, þá er það hægt. Við sjáum hérna niður í horninu að þá er hérna einhver bláa lónsvara sem ég er með hér og þá er þetta eitthvað húðkrem fyrir konur og það er bara Blue Lagoon Iceland. Svo fór ég svona aðeins að velta fyrir mér allir þeir séu bara að kópera hérna bláa lónsvörurnar. Nei, þá er þetta fyrirtæki sem sérhæfir sig í hérna svona vörum eftir löndum og þið getið séð að hér er hægt að fá húðkrem frá Provence líka. Spurning hvort það sé rauðvín í því. Svo hef ég komið að því að aðstoða íslenskan hönnu sem að lenti í því að hugverkaréttur sinn var brotinn. Hann hafi verið að skaffa, þetta er Hrafnkell Birgisson, hann hafi verið að skaffa þessa hönnun sína fyrir Hendrikskín og þeir notuðu það mikið í auglýsingastarfsemi. Svo þekkti ég bareiganda sem var að taka á móti sendingu frá þeim og hann byrjaði að taka upp þessi glös. Og það var svo flott og ég skrifaði á manninn og óskaði til hamingju. Og hann alveg, nei, þeir eru bara með samning, í Bretlandi og Frakklandi, ekki í Kína. Þannig að hann hafði samband við Hendriks og svarið frá Hendriks var það að það er ekkert sem ekki gert. Þetta er Kína. Við skulum ekki að reyna að vinda ofan af þessu. Þannig að hann mátti sætta sig við það. Að nálgast kínverska markaðinn, það er nokkur hugtök sem er gott að hafa í huga. Guanxi, það er að byggja upp tengslanettið, reyna að sýna rosalega mikla þolinmæði við tengslamyndun, vera í reglulegum samskiptum, gera sér grein fyrir því að kínversk fyrirtæki eru rosalega svona aldursstéttaskipt. Þannig að það er rosalega mikill munur á stjórnendum og yngri starfsmönnum og vinátta fyrst og viðskipti síðar. Og þetta gengur svo langt að þegar menn eru komin í regluleg samskipti við kínversk fyrirtæki þá er alltaf skipst á gjöfum. Og þegar er kínverska nýáróðsleysa þá er mjög mikilvægt að óska til hamingju. Annað hugtak, það er hugtakið andlitið. Við þekkjum það alveg á Vesturlöndum að það er þetta concept of losing face, en í kínversku þá er það miklu meira. Það er bara, andlit, það halda andlitinu er lykilkonsept í íslenskum viðskiptum, kínverskum viðskiptum og það tengist við tilfinningar, sjónrænt virði og er einu bara virðing og orðspor. Þannig að þú ert að tala um virðingu einhvers, þá getur þú bara talað um andlitið á honum. Það er alltaf að passa sig á viðhalda virðingu viðmælandans. Þannig að maður aldrei að sýna of mikla tilfinningar, verða of reiður eða of glaður. Það er hægt að glata eða rækta andlitið og svo er alltaf skálað fyrir neðan bríkina. Þannig að þú vilt sýna viðmælandinum virðingu að þá skálar þú neðar í glasið heldur en hann. Grundvallaratriði sem þarf að hafa í huga þegar maður er í Kína, hafa fyrirtækjabækling tilbúin á kínversku. Maður aldrei mæta tómhentur. Vera vel sofin og vakandi á fundum og það er mikil virðing fyrir dugnaði. Það talað að þeir sem eru virkilega komið sér fyrir þurfa að fara þangað 4 sinnum á ári og það getur tekið alltaf 5 árum að ná hagnaði. Nokkur góð ráð þegar maður nálgast kínverska markaðinn. Það er mörg ekki í körfunni, það er rosalega margir byrgjar í Kína, þannig að byrja á því að hafa samband við sem flesta. Þetta er stór markaður, þannig að það er gott að nota marga valkosti. Traustur túlkur eða ráðgjafir lykilatriði og frekar eða tími það í upphafi heldur en síðar. Fyrirtækjalífið er mjög lagskipt, það er ekki æskilegt að vera á öllum fundum, einbeita sér af því það sem er talað um forstöðumenn. Kínverjar líta á samningaverðir sem heildræðan eða holistic process, þar sem er áhersla á heild frekar en hluta og svo á að líta á samning sem lifandi skjal. Þannig að samningaverðir eru ekki endilega búnar þegar það eru búnar heldur þarf kannski að aðlaga framleiðslu og annað slíkt. Og alltaf gott að vera með einbeitt og duglegt tími á skrifstofunni. Það er rosalega mörg support network. Nú þarf ég að bæta inn Enterprise Europe Network inn á þessa glæru eftir kynninguna þína áðan. En það er hérna Ísland Business Forum, Made in Iceland,
China Council Promotion of International Trade og svo eru öll Norðurlöndin með svona nýsköpunarmiðstöðvar eða svona incubator centers þarna. Og að lokum, hún Amy, ef þið viljið setja ykkur í samband við hana, bara til að leita fyrir ykkur, þá vinnur hún sem túlkur. Hún hefur verið að framleiða fyrir Sintamani, Dale Carnegie og aðra, Sjóvá. Þannig þetta eru vörur sem koma frá henni og hér er hún í heimsókn á Íslandi. Og e-mailið hjá henni og þá ætla ég ekki að hafa fleiri orð í bili. En við getum talað saman í kaffitímanum og svoleiðis og nú kemur hann frá Hugverkastofu. Þetta var mitt, þetta var ekki. Ég sé bara með það, Já, en ég myndi þá alltaf að taka einhverja glærur áfram. Góðan daginn, Jón Gunnarsson heiti ég er samskiptastjóri Hugverkastofunar. Eins og komið var inn á þess áðan þá erum við svona innan gæsalappa ný stofnun, eða við tókum upp nýtt heiti hérna 1. júlí. Við vorum áður einkaleyfastofan, en erum núna Hugverkastofan. Starfsemi okkar hefur þó ekkert breyst í eðli sínu, en við teljum að með nýju nafni að þá sé kannski gefið skýrari mynd af starfsemi okkar. Því að við erum ekki bara í einkaleyfum, heldur erum við líka að sjá að skrá vörumerki og hönnun og erum með, veitum allavega svona lágmarksráðgjöf við allar tegundir hugverkaréttinda á Íslandi og þegar sótt erlendis. Ef ég byrja aðeins, ég ætla að vera að vona ég sé ekki að stíga á tærnar á annarkvort Simon eða Hafliða hérna, en aðeins að fara bara yfir, þú veist, hvernig Kína hefur verið að breytast hvað varðar hugverkaréttindi síðustu ár. Eins og við heyrum kannski í fjölmiðlum ofta Donald Trump er að tala að sé verið að stela og þetta sé vilda vestrið og maður hefur heyrt sögur af íslenskum framleiðendum líka og fyrirtækjum sem hafa slæma sögur. En ef við skoðum bara hvernig þetta hefur verið síðustu árin, þetta er fjöldi vörumerkja umsókna, einkaleyfaumsókna og hönnunarumsókna í Kína síðustu árin. Við sjáum að á þessum tíma frá 2005 þá voru farið fjöldi vörumerkjaumsókna farið úr 600.000, bara til að gefa svona smá hugmyndum munin á Íslandi og Kína, að þá voru hér, ef ég man rétt, svona cirka 2.000 umsóknir á Íslandi og það eru 60.000 í gildi, 60.000 vörumerki í gildi. Hérna 2005 voru 650.000 umsóknir á einu ári og núna tæpar 6 milljónir vörumerkja umsókna á síðasta ári. Einkaleyfi það sama, úr 173.000 upp í tífaldast á þessum árum. Og núna í dag þá er svona, við kemur á eftir að þá er hlutfall kínverskra fyrirtækja, Kína orðin á stórum hluta bara einkaleyfa umsókna í öllum heiminum. Svipað er að gera með hönnunarumsóknir. Þetta hefur cirka rúmlega fjórfaldast á þessum árum. Og af hverju, við sjáum hérna líka að þetta er orðið 44% allra einkaleyfa umsókna í heiminum. Og þegar ég tala um einkaleyfi, þá er ég ekki að tala um vörumerki, heldur að tala um tæknilegar uppfinningar, vernd á tæknilegri lausn á einhverju vandamáli, sem við köllum uppfinningar dagstælega. En af hverju er þetta að gerast? Og við tökum bara hérna sem dæmi, af hverju, hvert er Kína að fara og hvaðan er það að koma? Eins og Hafliði kom aðeins inn á náðan að þá síðustu ára við könnumst öll við Kína sem framleiðsluland. Þeir framleiða allt milli himins og jarðar, stórar verksmiðjur, dæla út alls konar hlutum. En Kína hefur náttúrulega séð að verðmætin er ekkert endilega í því að framleiða sem allra mest af dóti og selja. Og við sjáum að hlutfall virðisauka í framleiðslu frá 1970 og í dag, árið 2017, hlutfall framleiðslu það er að lækka. Og það sem er að hækka, þessi virðisauki sem skiptir máli í dag, það er rannsókn og þróun og hönnun
nýsköpunarhluturinn og líka branding, markaðssetning og það sem við bætum við eftir á. Þannig að byggja upp gott vörumerki og rannsókn og þróun, þar eru peningarnir, þar skiptir máli, það eru verðmætin í fyrirtækjum í dag og það eru líka verðmæti sem að byggja upp svona sjálfbæran hagvöxt. Og við tökum sem dæmi bara, ég sé alveg svona Ísland einhverju leyti hérna líka. Sjávarútvegur til dæmis, hann fór úr því að vera snúa og spara það, moka eins mikið af fisk og mögulegt var upp úr sjónum, sem að endaði náttúrulega mjög illa yfir í það í dag þegar það búið að stjórna takmarka því hvað má taka mikið af fisk, að þetta orðin, sjávarútvegur bara mjög gott dæmi hugverkaiðnað. Við sjáum tæknifyrirtæki eins og Marel, sem eru með tæki og tól og líka þessi vörumerkja uppbygging sem eru búin að byggja upp. Það að íslensku sjávarútvegur, íslensku fiskur, hann tákn gæði, þess vegna vill fólk borga meira fyrir íslenskan fisk heldur en eitthvað annað. Þannig að þetta íslensku sjávarútvegur hefur fylgt þessu algjörlega eftir. Ísland hefur líka byrjað að stunda svona smá samstarf á sviði hugverkaréttinda. Í þessum fríverslunarsamning sem komið að vera inn áðan mikið talað hugverkaréttindi. Og það eitt af þessum markmiðum fríverslunarsamningsins að virða hugverk hvors annars. Og þetta samningurinn frá 2012 eða 13, eða ekki? Jú? 2013. Og þannig að við sjáum að strax þá Kína var með þetta var mikið mál fyrir þá að hugverkaréttindi á Íslandi, að þetta væri samstarf það að framfylgja lögum og reglum samkvæmt alþjóðlegum samningum. Hvað varðar hugverkaréttindi? Því að þetta eru þessi verðmæti sem hefur verið að skapa í dag og auðvitað vill Kína og Ísland líka sjá til þess að við séum að virða leikreglur hvors annars á þessu sviði. Og eitt af því sem kannski tengist þessu og hefur komið kannski einhverju leyti út við þessu þetta það sem kallast Patent Prosecution Highway, sem raun og veru bara svona fast track. Þannig ef þú ert að sækja einkaleyfi á Íslandi eða Kína, þá getur þú fengið svona, hvað maður segja, svona hraðari meðferð á því að viðurkenna rannsókn hvors annars kínversku hugverkastofunar og íslensku hugverkastofunar viðurkenna rannsókn hvors annars upp á veitingu einkaleyfis. Þetta hefur ekki verið nýtt, fyrirtæki hafa ekki nýtt sér þetta mjög mikið, en það þó eitthvað. Er þetta eitthvað sem Íslendingur höfum? Bæði. Allir Evrópu, Nei, við erum með nokkra, þetta raun og veru bara, þetta bara samstarf við Kína. Þetta ekki samkvæmt einhverjum alþjóðlegum, við erum ekki með einhvern alþjóðlegan samning sem að mörg lönd inni í. Kína með svona samning við einhver lönd og við erum með svona við eitthvað, eða allavega í einhverjum pröfufösum. En þetta raun og veru bara samningur milli okkar og kínversku hugverkastofunar að Ég þekki ekki nákvæmlega hvernig þetta virkar, en ef þú ert náttúrulega með... Þegar stríðið það ekki gegn því að þessi búið að birta svona... Jú, þetta sennilega, ég veit nú ekki alveg nákvæmlega hvaða stigið það sem þú þarft að fara þessa leið, en ef þú ert náttúrulega búin að fá veitt einkaleyfi og ef það orðið komin einhver tími á það, að þá getur náttúrulega ekki bætt við löndum, sko. Sækja í ferli. Ég þekki ekki alveg nógu vel á hvaða tímapunkti maður getur nýtt sér þetta. Við hefum að endurtaka spurningum út í sal. Já, fyrirgefðu. Já, hún var að spyrja hvort að hægt sé að nýta sér þetta þessa PPH flýtimeðferð ef maður þegar búinn að sækja einkaleyfi eða þegar komið með einkaleyfi. En langbesta leiðin til að vernda hugverk í Kína að vinna heimavinnu sína og það að vera með sína hluti í lagi hér heima sem fyrst og byggja ofan af því. Og ég ætla kannski aðeins að renna yfir hvað að tala um, hvaða verkfæri höfum við
til að vernda okkar hugverk og vernda þessi verðmæti, þessi óáþreifanlegu verðmæti sem allir að tala í dag. Hvað höfum við í höndunum? Það er fyrsta lagi það vörumerki. Svo það hönnun, skráð hönnun, einkaleyfi, viðskiptaleyndarmál og höfundaréttur. Þetta svona almennt séð að þá eru þetta þessi 5 verkfæri sem við höfum. Og við byrjum bara á vörumerkjum. Vörumerki eru tákn, geta verið texti, geta verið orð, geta verið tákn, myndir, geta verið orð og myndir í einu, en við vitum svo sem í eðli sínu hvað vörumerki eru. Við sjáum þau hérna allstaðar í kring. Og þetta náttúrulega lykilatriði við markaðssetningu, að það að vera með sín vörumerki á hreinu. Því að þetta eru oft verðmætustu eignir fyrirtækja og við skoðum til dæmis bara svona eins og tæknifyrirtæki í dag, Google og Apple og nú Tencent kínverska, þeir eru orðnir þarna eitt af verðmætustu fyrirtækjum í heimi. Það er vörumerkin þeirra, geta alveg verið að ná upp í helming verðmæta fyrirtækis. Verðmætustu fyrirtæki í heimi eru oft bara helmingurinn af fyrirtækinu er einungis vörumerki, ein tegund hugverkaréttinda. Út af því að hvaða er mikilvægt að tengja við viðskiptavininn í gegnum vörumerkið og byggja upp þessa ímynd og orðspor. Því að þetta er ekkert annað en tæki til að halda utan orðspor, ímynd og viðskiptavild. Og það er hvort sem það er hér heima eða á erlendum markaði. Þannig að áður en sótt á erlenda markaði þá er mjög gott og eiginlega það er nauðsynlegt að leggja grunninn fyrir því að halda utan verðmætin sem maður fær þegar maður er að byggja upp viðskiptavild erlendis. Og eitt sem er svolítið lykilatriði þessu að það er hvort sem það er hér eða í Kína eða í Bandaríkjunum eða hvar sem er í heiminum, vörumerki eru ekki til að lýsa vöru eða þjónustu. Þau eru til að aðgreina þau á markaði. Og ef að þú ert með vörumerki sem að lýsir vöruna eða þjónustunni, þá færðu það ekki skráð. Færðu það ekki skráð hér, færðu það ekki skráð í Bandaríkjunum, færðu það ekki skráð í Kína. Þetta er því að það segir sér sjálft að þú getur ekki verið með einkarétt á einhverju mjög almennu hugtaki innan tiltekinnar þjónustu eða starfsemi. Og hvernig getum við vernda þetta erlendis? Sem betur fyrir þá erum við með hlutar af alþjóðlegum samningum og við erum með tiltölulega einfalda leið til að sækja á erlendamarkaði og vernda á erlendumörkuðum. Og það er í gegnum Madrid-kerfi alþjóðahugverkastofnunarinnar. Þetta er raun og veru, þú byggir á íslensku umsókn, þú þarft að sækja fyrst á Íslandi eða á sama tíma og ferð svo til, þú getur gert, það er hægt að gera þetta á netinu, og sækir og þú getur tilgreint alltaf 121 land og þar á meðal Kína. Þá er þetta raun og veru bara einu umsókn sem að dreifist út til þessara ólíkra landa í gegnum VIPO-kerfið. Og fyrirtæki hafa ákveðin svona glugga til að ákveða sig. Það er reyndar alltaf hægt að fara þessa leið, en upp á það að fá upphaflegu dagsetningunni sem sótt var heima, það er 6 mánaða forgangsréttur. Þannig að þið getið sótt hér heima og beðið í 6 mánuði, það er 6 mánaða glugga til að sækja erlendis og þá gildir upphaflega dagsetningin sem dagsetning fyrir umsóknin erlendis. Þannig að þetta er þessi gluggi sem þið hafið til að meta það hvort að þið viljið fara til ólíkra landa, hvaða landa það eru. Svo er þetta, þegar það kemur að vörumerkjum, þá er líka hægt að byggja á hana það seinna, en þá gildir ekki forgangsrétturinn. Einkaleyfi eru, það er oft talað einkaleyfi sem vörumerki, en einkaleyfi hafa ekkert með vörumerki að gera, heldur þetta snýst þetta vernd á tæknilegri uppfinningu. Vörumerki og einkaleyfi eru algjörlega aðskilin og hlutur sem hafa í raun og veru ekkert með hvort annað að gera. Líkt og með vörumerki að þá er þetta landsbundin réttur, reyndar með vörumerki er smá undantekning því að það er hægt að sækja á einhverjum landsvæðum, til dæmis er hægt að fá vörumerki fyrir Evrópusambandið í heild sinni, en í eðli sínu þá er hugverkaréttindakerfið og vörumerki og einkaleyfi og hönnun, þá er þetta landsbundin réttur, þannig að það þarf að sækja í hverju einu landi.
og gildistími einkaleyfa 20 ár oftast. Það eru einhverjar undantekningar sem hægt að fá einhverja framlengingu, en þetta svona grunnreglan. Til að fá einkaleyfi á einhverju uppfinningu að þá eru það 3 grunnskilyrði. Það frumleiki, nýnæmi og framleiðsluhæfni. Það fyrsta lagi að þetta sé eitthvað sem talið vera nógu frumlegt til að vera hægt að geta verið einkaleyfi. Það er hægt að framleiða þetta, það verður tæknileg lausn á einhverju vandamáli. Og það sem skiptir líka miklu máli þetta nýnæmi. Þetta verður að vera nýtt, og þá á ég ekki við á Íslandi eða einhverju landsvæði, heldur það að vera nýtt í öllum heiminum. Og þess vegna eru einkaleyfi svona verðmæt þegar kemur því að sækja sér fjárfestingu, út af því að þarna ertu að fá stimpil upp á það að tæknilega lausnin sem þú ert með, uppfinningin sem þú ert með, algjörlega ný í mannkynssögunni. Því að þú leggur inn einkaleyfisumsókn og hún rannsökuð. Rannsakandi sem oftast doktor á viðeigandi fræðasviði, hann eyðir dögum í að leita í öllum gagnagrunnum sem fyrirfinnast. Einkaleyfa gagnagrunnur ca. 100 milljón skjöl, eða 80–90% af allri tækniþekkingu mannsins. En hann leitar líka í fræðigreinum, hann googlar. Að þú fær stimpil upp á þetta sé nýtt, og þá hægt að veita einkaleyfi. Það svona svipað kerfi sem í gildi við það að fá einkaleyfi. Þú þarft að sækja og fyrir vörumerki. En það eru 152 lönd sem aðilar að þessum samning, þar á meðal Kína, og þar getur þú í raun og veru farið og tilnefnt ákveðin ríki, og samningurinn dreifist þá til þeirra landa. Og svo taka þær einkaleyfastofur ákvörðun, og stundum meta þær leit hjá einni stofu og stundum ekki. Þannig að þetta getur verið flókið og langt ferli, en í grunninn þá virkar þetta svona. Og líkt og með vörumerki að þá 12 mánaða forgangsréttur. Hann ár í staðinn fyrir 6 mánuði á vörumerki. Þannig að þú getur sótt á Íslandi, og svo hefur þarna 12 mánuði til að ákveða til hvaða landsvæði þú vilt fara. Þannig að þetta alveg ágætis gluggi sem að þú hefur til að meta það hvort það sé þessi virði, hvort það sé áhugi fyrir þessu einkaleyfi, hvort þetta sé sem viðskiptatæki einhvers virði, áður en að þú ferð að fjárfesta í því að fara erlendis. Þannig að það tími sem þú getur nota til dæmis að sækja fjárfestingu, sækja aðstoð, fá aðstoð sérfræðinga við að gera þetta. En ef þú sækir innan þessa 12 mánuða, þá gildir upphaflega dagsetningin, þá ferðu aftur í tímann, 12 mánuði. Einnig hægt að fara og sækja beint hjá Evrópsku einkaleyfastofunni, EPO, sem að Ísland aðilað, og það hægt að fara þaðan inn í svona alþjóðlegt ferli, en það ekkert endilega betra. Íslensk einkaleyfi eru rannsökuð á dönsku einkaleyfastofunni, og svona rannsóknir hafa sýnt að það mjög há gæði á þeim einkaleyfum. En það svona veg að meta hvað best fyrir fyrirtæki hverju sinni. En þegar það kemur að því sérstaklega að sækja einkaleyfi, og á einhverju leyti til líka með vörumerki og önnur, að þá mælum við alltaf með því, þá sérstaklega með einkaleyfi, að sækja sér aðstoð sérfræðinga, lögfræðinga eða umboðsmanna. Því að þetta það flókið, til dæmis það bara að skrifa umsókn, fylgja henni eftir. Þetta það erfitt að það ekki á hvers færi að gera þetta. Hönnun þriðja tegundu hugverkaréttinda sem háð skráningu, og getur verið svona, þetta það sem kallað í Kína kallað þetta design patent, og í Bandaríkjunum kallað þetta líka design patent, en annars þar þetta bara registered design eða skráð hönnun, og getur verið ódýr og góð vernd fyrir margs konar iðnhönnun, og þetta mikið notað af bílaframleiðendum, úraframleiðendum, húsgögn, minna kannski svona tískuðinni af þess að það sem að hlutir breytast mjög hratt.
En með þessu þá færðu alltaf 25 ára vernd sem þarf að endurnýja á 5 ára fresti og já, eins og ég segi, þá þetta mikið notað í iðnhönnun að mestu. Og þarna bara verndað útlit vöru. Það ekki virknin á bakvið eins og einkaleyfi. Einkaleyfi er ekki útlitið sem verndað, heldur það bara virknin, þarna það öfugt. Þannig það bara útlitið en ekki virknin. Og þarna getur verið útlitvöru, það getur verið mynstur, það getur verið grafísk hönnun eða jafnvel einhvers konar merki. Þannig að það eru ýmsir möguleikar á þessu sviði. Það líka alþjóðlegur samningur með það að skrá erlendis og það eru 88 lönd sem eru aðilar að hagsamningi alþjóðahugverkastofnunar, en Kína hins vegar ekki aðili eins og Þannig að það ekki hægt að fara, ef maður vill skrá hönnun í Kína, þá verður maður víst að fara bara beinustu leið til kínversku hugverkastofunar og skráða þar eða í einhvers konar ferli þar. Það reyndar viðræður sem að standa yfir, en eins og maður veit að þá getur svona viðræður tekið langan tíma, þó að ég las nú eitthvað að það sæi nú kannski fyrir endanum á þeim viðræðum, en ég veit ekki, maður veit aldrei hvenær það getur gerst, en þeir, Kína leggur mikið upp á því að taka þátt í svona samstarfi og að vernda sín hugverk, út af því að þeir eru fara á því að vera að framleiða bara magn yfir það að framleiða gæði og framleiða sín eigin hugverk. Þannig að auðvitað skiptir þetta þeim meira máli og þetta er svona hluti af því. Viðskiptaleyndarmál og höfundaréttur eru tvær tegundir hugverkaréttar sem eru ekki háð skráningu, en snúast meira þá kannski svona, hvað maður segja, svona box sem að það þarf að tikka í, og það upp á bara að hafa góða yfirsýn, það þarf að huga því í samningamálum og þess áttar. Viðskiptaleyndarmál, trade secrets, geta verið alls konar tæknilegar upplýsingar, áætlanir eða framleiðslu aðferðir, meira að segja getur verið með tæknilega lausn sem að þú ákveður að vernda sem viðskiptaleyndarmál frekar en einkaleyfi. Þetta er alltaf mat, hvort að þú vilt halda einhverju leyndu eða hvort að þú vilt fá einkaleyfi. Því að þegar þú sækir einkaleyfi þá þarftu að dreifa þekkingunni, þú þarft að skila nákvæmlega í hverju það felst. Og það getur verið bara strategískt betur ef þú telur þig geta haldið í leyndu að vernda þessi viðskiptaleyndarmál. Svona þumalputtareglan það sem að sumir segja patent what you can't keep secret what you can't patent. En hins vegar upp á það að sækja sér fjárfestingu og þess að þá einkaleyfi alltaf svona meiri svona gullstimpill og eitthvað sem að fjárfestar líta meira til út af því að hver verndin sterkari enn í viðskiptaleyndarmálum. En viðskiptaleyndarmál þurfa að uppfylla 3 skilyrði. Þetta má ekki vera almenn vitneskja. Ef þetta eitthvað sem í iðnaðinum eitthvað sem allir vita, þá segir sér sjálft, þá þetta ekki leyndarmál og þetta ekki viðskiptaleyndarmál. Þetta verðmætt út af því að þetta leyndarmál. Ef að samkeppnisaðili myndi komast að þessum upplýsingum, að þá myndi það hafa slæm fjárhagsleg áhrif á fyrirtækið þitt. Og að lokum að þá ertu búin að grípa til einhverja ráðstafana til þess að vernda viðskiptaleyndarmálum. Og það felur sér, þú ert ekki að tala þetta í fjölmiðlum, þú ert ekki að setja upplýsingar þetta á heimasíðuna þína, þú ert ekki að skilja þetta eftir á USB, kaupa einhvers staðar. Og Kína ég þekki kannski ekki nákvæmlega, kannski getur Simon eitthvað að tala um það hvernig þeir líta á viðskiptaleyndarmál. Þetta búið að vera eitthvað í fjölmiðlum því að Donald Trump til dæmis að segja mikið að þeir séu að stela viðskiptaleyndarmálum hvers annars og svona sko. En samkvæmt alþjóðlegum samningum að þá Kína búið að skuldbinda sig til þess að framfylgja viðskiptaleyndarmálum í þessum TRIPS samningi, sem alþjóðlegu samningu sem Ísland líka aðilað og kemur fram í fríverslunarsamningnum. Já. Þetta virkar í svona östuð bara Já. Í praxis, í rauninni, þetta ekki háð skráningu. Nei. Hvernig virkar þessi rauninni? Þetta bara, já, þú bara heldur, já, hvernig virkar þetta í praxis? Þetta virkar bara þannig að þú heldur þessu leyndu og ef það snýst bara fyrst að skilgreina hvaða upplýsingar þetta eru út frá þessum 3 skilyrðum og
halda og takmarka aðgengi að þessum upplýsingum. Ég rekst ofta fyrirtæki sem vilja ekki segja neinum neitt neitt sem að gera og það er náttúrulega erfitt að sækja sér fjárfestingu og eitthvað svona, þú vilt ekki segja neitt og mikið af þessum upplýsingum er ekki viðkvæmar. En ef það eru viðkvæmar upplýsingar, þá snýst það að skilgreina þær og takmarka aðgengi að þeim. Alltaf að spyrja ef þú ert í einhverju samstarfi eða tala við einhvern fjárfesti eða tala við einhvern, þarf þessi aðili að fá aðgang að þessu upplýsingum? Þarf þessi starfsmaður að fá aðgang að þessu upplýsingum? Ef svarið er nei, þá fær hann ekki aðgang að þeim því að upplýsingarnar eru læstar inni og algjörlega háða því að aðilinn þarf að fá aðgang að þeim. Já, já, í raun og veru, í raun og veru. Höfundaréttur, það eru fyrirtæki eiga öll einhvers konar höfundarétt og þau oft vitið það ekki og þarna getur verið bæklingar, geta verið hönnun og arkitektúr og upplýsinga og kynningarefni og þetta er ekki háð skráningu, gildir í þangað til 70 ár, gildir í 70 ár eftir andlát listamannsins og eitt af því sem margir átta sig ekki á það er að til dæmis að grunnkóðar eru verndaðir af höfundarétti. Þannig að þið verið með einhverju forritinu, einhverju kóða á baku eitthvað forrit, að grunnkóðin sem slíkur er verndaður af höfundarétti. Ekki virknin á bakvið, þannig að það er einhver lausn, þá getur þú farið einhver aðra leið, virka það, en það má ekki taka kóðan og setja inn í annað forrit. Hvernig er staðan Kína varðandi þetta? Hvernig er staðan Kína varðandi höfundarétt? Það er líka talað höfundarétt í þessum TRIPS-samning sem að Kína og Ísland er aðilar, þannig að þeir hafa skuldbundið sig til að framfylgja höfundarétti, og það hefur verið að skána, veit ég, að þeir eru að fara úr því að vera algjörlega bara úr framleiðslu, því að þeir eru að framleiða sinn höfundarétt líka, þeir eru að framleiða kvikmyndir, þeir eru að framleiða meira efni sem að myndi heyra undir höfundarétt. Þó að Simon getur kannski tala meira hvernig það virkar í praxis að framfylgja svoleiðis í Kína. En hvar og hvenær áttu að vernda? Fyrsta lagi sem segi það er gott að huga því að hugverkin séu vernduð hérna heima. Það er ágætis grunnur, það er gott að hafa grunninn á hreinu og þá líka bara búið að sækja sér fjárfestingu og svoleiðis. Maður er ekki að sækja að skrá allstaðar upp á grín. Þetta snýst hagsmuni, þetta snýst hvar þú ert með starfsemi og hvers virði þú telur að einkaréttur og hagnýtingu hugverksins er. Og það er bara svona reikniformúla. Einkaleyfi til þess með tæknilega lausn á einhverju uppfinningu og þú reiknar það út að það skila þér svona miklu að þá ertu þú kannski tilbúin að fjárfesta í því að vernda á ákveðnu svæði fyrir x mikið af pening. Og þannig að það þarf að skoða til dæmis framleiðslu sem ég veit að er mjög algeng að Íslendingar eru að framleiða í Kína, sölu og markaðssetningu, eins og hann kom inn á þann, þá er þetta orðið það stór markaður að þetta fer að skipta verulega miklu máli. En líka ef það fer einhvers staðar hönnun eða rannsóknarþróun eða samstarf, þá á að skoða það hvort að það sé góð hugmynd að skrá hugverkin á viðeigandi landsvæði, þar með Kína, eða huga að því í svona samningagerð. Og ég mæli nú alltaf með því að þegar að fara í framleiðslu að það þarf að huga vel að því að hugverkin séu vernduð þegar ég hef einmitt heyrt að einhverjum Íslendingum sem brenna sig á því. Og það getur nefnilega verið að þú skrifur undir samning við kínverskt fyrirtæki að framleiða og þess að þú vilt fá 5.000 eintök, fær þau, en það stendur ekki til samningum að fyrirtæki megi ekki halda áfram framleiða og vörumerki er ekki skráð í landinu, þannig að það er, þú er ekkert í höndunum. Það er ekki svona að brjóta lög ef að uppkemst það. Og skoða vel í samningamálum, starfsmannamálum, verkferla, hver þarf aðgang, hver á hugverkin sem að skapast upp úr svona samstarfi. Það er langt best að það sé á hreinu til að koma í veg fyrir einhvers konar lagalega ágreining seinna meir. Það er langt ódýrasta leiðin og samræma við viðskiptaáætlun. Hvert er þetta stefna, hver er áætlunin, hvar sérðu fyrirtækið eftir 2 ár eða 5 ár?
komin inn á kínverskan markað eða hvað. Til dæmis með vörumerki þá getur sótt og þú þarft ekki að nota það í einhver ár. Á Íslandi til dæmis að þá hefur 5 ár til að nota vörumerki eftir að þú búin að skráða. Þannig að þetta hefur góðan glugga til þess að svona taka þessa ákvörðun. Við erum ekki að skrá bara til að skrá, heldur þetta til að vernda þetta samkeppnisforskot og verðmætin sem skapast með nýsköpun. Og svona aðeins í lokin að bara sýna svona aðeins hvað ég meina með því. Ef við tökum bara svona eina svona dæmi framleiðslu og það bara bjórframleiðsla. Við erum alltaf að leita, þetta náttúrulega mjög þessi markaður mjög harður, þannig að við þurfum alltaf að finna eitthvað samkeppnisforskot sem að annarkvort fær aðila til að borga meira fyrir okkar vöru eða líklegri til að kaupa okkur vöru. Þannig að tökum svo dæmi að breyta byggi í bjór, það er sem ekki nýtt, en þú getur fundið aðferð til að framleiða bjór á 10% lægra kostnaði. Ok, það gæti verið eitthvað nýtt, þannig að það getur verið vendað sem viðskiptaumhverfið eða þú getur fengið einkaleyfi á framleiðsluaðferðinni. Það er samkeppnisforskot sem að vera þannig vendað. Gætir fengið eitthvað flotta hönnun á flösku. Fólk er tilbúið að borga meira fyrir fallega hönnun, bæði í Kína og Íslandi. Það getur verið eitthvað sem aðilar vilja tilbúin að borga meira fyrir. Þú getur vendað það með skráðri hönnun eða design patent. Þegar vörumerki er komið á, við vitum það eins og með Apple og þetta, það fólk er tilbúið að borga meira fyrir gott vörumerki, sérstaklega ef það er eitthvað sem táknar eitthvað sem því er annt hvort það sé umhverfismál eða hvort það sé uppruna ímyndin eða hvað það er, og þetta er eitthvað sem þarf að vernda. Eins og við sjáum áðan að þá eru leynast margir sem að reyna að nýta sér þessi verðmæti. Og lokum geta verið einhvers konar áætlanir, eitthvað sem er rosa sniðugt og nýtt sem við vitum ekkert og þarf að halda leyndu, og það getur verið eitthvað sem í raun og veru einhvers konar viðskiptaáætlun sem er eitthvað nýtt og það þarf að halda því leyndu. Bara svona að lokum að þá veitir Hugverkastofan, hún veitir ráðgjöf hvað varðar þessa grunnhluti. Við erum ekki að veita kannski lagalega ráðgjöf, en við getum veitt svona ráðgjöf hvernig þetta ferli virkar, hvaða leiðir eru í boði og þess háttar. Það er endurgerðslaust, það getur komið hvenær sem er. En svo erum við líka með fleiri þjónustur sem við tökum gjald fyrir, til dæmis samanburðarleitur vörumerki, þar sem við getum fengið að vita hvort að vörumerki sé nýtt hér á landi, eða það sé of líkt einhver öðru. Samtalsleit einkaleyfa, það er líka þjónusta sem við erum tiltölulega ný, þar sem við komum í samband við sérfræðing frá dönsku einkaleyfastofunni, rannsakanda, og hann í raun og veru setist niður saman í gegnum fjarfundabúnað og leitið í gagnagrunum í cirka 2 tíma og fáið svona hugmynd það hvort að uppfinningin sé ný eða ekki á heimsvísu. Og þannig að það getur skipt miklu máli upp á það svona annarkvort að stoppa algjörlega og finna sér eitthvað annað að gera, eða þá fá svona grænt ljós og bara halda áfram, eða það þú setja að brjóta á einhverjum, hvaða fyrirtæki er í starfsemi á þessu sviði og þess háttar. En þegar kemur að einkaleyfum sérstaklega, að þá mælum við alltaf með því að leita sér ráðgjöf, sérfræði og lögfræðinga. Og það er hægt að fá lista yfir þá sem eru að sinna því á heimasíðu félag umboðsmanna vörumerkja og einkaleyfa á Íslandi, fuve.is. Erum við ekki komin fram yfir og svona, þannig að það er ekki meira spurningar. Þið sem eru heima, endilega bara fá okkur kaffi og vonandi eigið þið kleinur, en Simon tekur við eftir smá stund.
Simon, if this is not working, it's people pointing it there, but it's over here, so you can just click it forward. So our last speaker today and our guest of honor, Simon from the China IPR SME Helpdesk in Brussels, is now gonna tell us all about IPR in China. Great. So anyway, first let me extend my thanks to the Innovation Centre in Iceland and EEN for allowing us the opportunity to actually come and talk to you this morning, where we always appreciate the opportunity to meet with and talk with European SMEs. You've heard who skip right through that and go straight on to what I'm hoping to talk to you about this morning. I'm going to tell you a little bit about the China Helpdesk, which is a resource for you to use that's funded by the European Commission, and then talk about intellectual property in China, why it's important, and try and set the stage by talking about some background about China's drive for innovation, and then touch upon some, I hope, will be useful strategies, developing a workable IP strategy for China, some points about collaboration and technology transfer, and then finally, if you need it, some considerations for taking enforcement action in China if it ever comes to that. So to briefly tell you about the China Helpdesk, we are a European Commission funded organisation. We are therefore able to give you support and advice free of charge. Your tax money has already paid for it, so it is worth you making full use of this resource. One of the key services is to provide an inquiry helpline so that you can contact the China Helpdesk with your inquiry about some IP issue to do with China, and you will get a free and confidential personalized response which will be tailored to your specific question. And the help desk has a large team of experts who support our activities, more than 80 experts who are knowledgeable about certain types of IP issues or certain industries. So the chances are we will have somebody who can give you some helpful advice. So that's a key service. We provide trainings and workshops around Europe and in China. There is a very well-resourced website on which you can find a lot of information, and you have some examples of the guides and fact sheets which are also available via the website to download on the tables in front of you. And these are a couple of additional examples. I don't think you've got those in front of you, but there are many different guides on different IP issues and on different horizontal or sectoral business issues as well for China IP. This is how you can stay connected with the China Helpdesk if you would like to. At the bottom right, this email, this website address gives you access to not only the Helpdesk, but also all the other help desks that the European Commission funds and runs. There is a European help desk, you may well have heard of that. There is also a Latin America help desk and a Southeast Asia help desk. And these all provide similar services, free services, support and information for those respective geographic areas. So that's a little bit about the help desk. Moving on to look at China now specifically. It's interesting to know what drives businesses from Europe to China. It may be tapping into
or accessing the huge potential market in China. At least traditionally, it may have been to find lower cost resources to manufacture our products and then export them back to the European market. It may be now to access a talent pool. China has got a growing population who have been to university and are well qualified, and a substantial pool of resources. It may be because you have received some government support to be able to participate in some project to get into China, or there may be indeed other reasons to go there. But for whatever reason you are interested in China or you choose to go, intellectual property for your business, your idea is very, very important. The China market really requires changes to products and services. If you are going to China, you have to contend with different tastes, different culture, a different language. And this typically means collaborating with a Chinese partner or a Chinese business. And there is going to be an exchange of know-how, an exchange of your ideas with your partner or your prospective partner in China. And also, it's worth mentioning at this stage, as we have heard in the previous presentations, how China has grown exponentially in the last decade. Their businesses have really taken off, and I don't know if this was mentioned or not, but a lot of consumers in China are perhaps the most advanced in the world in terms of buying and selling using their phones and using the internet. So you're dealing with a very different kind of environment for your business if you go there. Talking of scale, I was in. I took this photograph from a hotel in Yiwu, and Yiwu is located in Zhejiang province, which is a couple of hours by high-speed train from Shanghai. And this area outlined in red is an international trade center. It's like a large distribution center for both China, domestic market, and for exporting overseas. And it contains, it must be more than a mile long, it contains over 3 or 4 floors, about 70,000 different businesses, 4.5 million square meters of trade center. And this is, as I say, in a place called Yiwu. You would not normally come across it. You may have heard of other areas like the China, the Guangdong or Canton Trade Fair in Guangzhou, which is a big international fair. That's also a huge event. But places like this in China you may not even have heard of. I don't know, or probably haven't visited such a location. But when you're there, it gives you a sense of the sheer scale of the market and the business activity in China. And that's another reason why IP is important for you if you're doing business in China. If you go there and your product is not on sale somewhere in that trade center, then chances are you don't have a problem in China. But if you are selling to China and your product or your brand is getting established there, you may well find something being sold there with that brand on it. So one of the driving forces behind China's growth is its drive for innovation. Way back in 2006, China set a goal for itself to establish itself as an innovation country. And this was followed by a national intellectual property strategy in 2008. And that strategy, in many respects, is still leading the whole country. Intellectual property is becoming an important part of China's national development. And it is also integral to their medium and long-term plan, which runs up till 2020 before it's extended in a new plan. And I mention the medium and long-term plan because in that plan there is specific reference to innovation. And it says in the plan that
indigenous innovation to China is seen as enhancing original innovation through co-innovation and re-innovation based on the assimilation of imported technology. So I think that's kind of important for businesses to be aware of. And the same plan also warns against blindly importing foreign technology without plans to transform it into Chinese technology. There is a governmental or national strategy to improve China's innovation capabilities, and it does, in a sense, lead the way to assimilating external innovation and innovating itself on, or building innovation on those innovations to create its own developments. So having said that, which in a sense is almost a negative comment, there is the other side of the coin, and that is that China has some very strong intellectual property laws. No doubt the environment in China is changing, and even more changes are expected as all the new laws that have come into force and the regulations are fully implemented. The enforcement environment has improved, but understanding and awareness of how the Chinese system works is absolutely crucial. And what kinds of intellectual property are there in China that you can rely upon? You've already heard from the Intellectual Property Office in Iceland that there are different kinds of intellectual property, so I'm not going to dwell on the definitions of what these different intellectual property rights are. But trademarks are a vital or important intellectual property right in China. And to set the context, during the first half of 2018, just over 3.5 million trademark applications were filed in China. And as of the 30th of June 2018, there were 31.5 million total trademark applications filed, and nearly 19.5 million trademarks registered. And to put that in context, I think there were figures mentioned earlier showing that there were just over 5.7 million trademark applications filed in the whole of 2017. So if the numbers for the second half of 2018 are anything like the numbers shown for the first half, and I don't have those figures available yet, they haven't been published, then you're seeing a conservative increase of around 25% in trademark applications in over 2017. I mean, these rates of growth in trademark applications are just crazy, phenomenal. The China Trademark Office is making a decent showing of keeping up with the increasing numbers of trademark applications. It's pledged to reduce the time it takes to get a trademark registration in China, and it is doing a pretty good job. Now you can get a trademark application through under 12 months in China. They are aiming to keep it down to around 7 months, and they are moving in that direction. So despite the huge increases, you can still get a trademark filed quite efficiently there. So in terms of trademarks, there are a couple of tips or rules, if you will, which we would recommend that you try to follow. And the first suggestion or rule is, and this is the advice I'd give anybody going to China, apply for your China trademarks before you go to China. We've heard how important it is to register in your home country first. And second, before you step out to China particularly, really think about registering a trademark there. And you can do it, it's not difficult. You can work through any trademark agent. They will have collaborative partners in China to help you with the registration process, and it's not expensive, so it's certainly worth doing that.
but there are differences. China uses the same trademark system as we do in Europe. They follow the Nice classification system, but the difference is that China has additional subclasses for their trademarks. So if you file a trademark application here, you may expect your trademark to cover a certain class. In China, you have to further refine and specify what your trademark is going to be registered for into subclasses. And that's a red flag issue in a sense. It's dangerous because if you don't specify what subclass you're going to register in, then the decision will be made for you and your trademark will be allocated subclasses, which may or may not be correct for you. And B, as I say, it is a narrow focus, a narrow field of protection. So you have to think about trying to register in more classes in China if you can. So you don't need to be an expert on these issues. You don't need to know the ins and outs of registering a trademark in China. But if you're generally aware that you need help, that's the important thing. Do try and get an expert to help you with your registration. And of course, the other thing I should mention is when you go to China and you register your mark, in China, if you're going to have any sort of business activity in China at all, your mark will be known by a Chinese name. And if you don't invent a Chinese name for your mark, then whoever is doing business with you or whoever is buying your products or services will come up with a name for you. So it makes a lot of sense when you're registering your mark in China, think about a Chinese name as well. And that in itself is a little bit of a challenge, shall we say, because you basically have three different choices about how you can choose a mark in China. It's going to be in Chinese, so you're looking for a translation of your name or your brand into Chinese. So how do you do that? Well, you can go for a literal translation, so you're translating directly into Chinese your name, like Apple computers, and that's translated successfully as Pingguo, which is apple in Chinese. So that works if you have the right kind of name and the mark is available for you to register. Or you might try to go for a Chinese sounding name, which sounds like your own brand, a phonetic translation. Audi, the car manufacturer, has done that. They chose a brand called Audi, which is Chinese, and that sounds like Audi in Chinese, which again is good. If you can come up with something that sounds good, sounds like your brand, and does not have any adverse meaning associated with it. So you have to be a little bit careful with the characters you choose. But of course the best option, if you can find a literal and phonetic translation combined, that will cover everything. So again, you may need a little bit of help to choose a Chinese name. It's not, it's not impossible, but obviously somebody who speaks the language and understands Chinese trademarks will be better placed to help you. So that's worth thinking about when you register your mark there. A little bit of background. This is basically the same as Europe in terms of the duration of trademarks and the renewal. So I'll jump on. I don't want to spend too much time on that. I thought I would just briefly mention geographical indicators. This is in certain jurisdictions you can protect a geographical indicator through a system that applies exclusively to GIs, and that's known as a sui generis system of protection, and that's a system which applies protection separate from trademark registration, and this exists in the European Union. You have GI protection in the EU, but some countries protect geographical indicators under trademark law, as they do in Taiwan and in China and in the USA, and through what is known as either a collective or a certification mark.
So it's important to understand what those mean. Basically, the common feature is that they can be used by more than one person as long as the users comply with the regulations of use or the standards established by the holder of the geographical indicator. And the difference between a collective and certification mark is that collective marks can only be used by members of a certain association that have the rights to use that mark, whereas a certification mark can be used by anyone who complies with the standards defined by the holder of that mark. So you can have geographical indication protection in China, but that doesn't mean it's not without its problems. This was a study commissioned by the European Commission into wines and spirits and violations of those geographical indicators in China. And as you can see from this research into 200 different wine and spirit producers, European wine and spirit producers, their biggest issue was on the trademark, the brand of the GI, the brand infringement. So this kind of abuse is still relatively, or has been relatively common in China, so it's not without its problems. We've heard about patent protection. You know what patent protection is. There is a difference between the patent protection available in China and in Europe. There are also similarities. You've got invention patents. You already heard that invention patents are protected for 20 years. China also offers utility and design patents, which can offer protection for 10 years. So China is quite different from many Western jurisdictions by giving patent protection for utility models, which basically protects the shape, structure, or a combination of the shape and structure of a physical product. If the protection involves methods and compositions, then it must be protected by an invention patent. The thing about utility models is that they require a lesser degree of inventiveness, and they are much quicker and cheaper to apply for in China. On average, 9 to 12 months is the application time for a utility model. And they, in a sense, they're useful for products which may have a shorter lifespan. So an invention patent is a costly investment. If you want to invest in an invention patent in China, it may cost you anywhere from 4,000 to 14,000 euros to go through the entire process, and take between 3 and 5 years to apply for an invention patent. Whereas a utility model, there is no full examination, and it's granted within 9 to 12 months normally. And many Chinese companies use utility patents to register as their IP. I mentioned design patents as well, and I thought I would demonstrate this just by giving you a very quick example. We've seen something similar already this morning between the cars and the similarity of those cars. I'm not sure on the details of what was said, but this is a case involving a design patent, and basically it was a German bus company called Neoplan Bus, and they registered a design patent in China for their bus, and along came a company called Zhongda and its associated group who developed the model on the right, which we can all see is basically a similar design. So Neoplan filed a lawsuit. The German company filed a lawsuit in China, and they accused them of copying their design patent, and they won the case. And this was back in 2006 when they filed the case.
They won. And then they thought they had done particularly well. And as you can see, this was the outcome. They were awarded some damages. And this is on a design patent, remember, the cheaper, quicker means of registering a patent in China. And they've been awarded damages of over 21 million renminbi. So quite a substantial sum to be paid out for such a right. So that was all fine. Unfortunately, it wasn't the end of the story. In 2010, Zongda found a picture of a bus in a German magazine that was published before the patent application by Neoplan. And that resulted in the ruling being overturned. And this speaks to the necessity to keep your design patent in China. You cannot disclose it, you must keep it confidential before it's been registered in China. In this case, they had published their design before they went to apply for the patent in China and ultimately lost the case as a result. So do be careful if you're applying for a patent, utility model or design, not to disclose it before you make application in China. Sorry, one question. Regarding the utility model, you said it's specifically in China, or is it not? It's not similar, something similar in Europe? Is it particular for China? This is particular for China, the utility model. You don't have exactly the same system here. It's I suppose the nearest equivalent is what people call a petty patent. So it's considered to be a lesser degree of a patent registration. But I say in China, it uses this particular system to fast track a simpler form of patent. Okay, so just move on to copy. Sorry, did I miss? Yeah, that's correct. So you mentioned utility model. Just to emphasize on design patents, there is a system of design registration in Europe too, and it's a different system. You've got rights in Europe where you can protect a design for up to 3 years before you register, and you can get up to 25 years protection after registering a design in Europe. In China, it's not the same system. It's a design patent, and you must file and register, and then you can have 10 years protection. So moving on to copyright. Copyright for SMEs is a very useful tool because unlike patents or even trademarks, it doesn't necessarily incur any costs because you don't have to register. You're not obliged to register copyright. You automatically own copyright when it is created. And China accedes to the Berne Convention, which means it has to treat everybody here the same as it treats its own citizens and give them copyright protection. But China has a particular judicial system, and that makes it much easier to protect your copyright if you record your ownership of copyright in China. And it's not an expensive or difficult thing to do, but in order to go to court, if you ever needed to, it's always a good idea to have recorded your copyright in China. So that is a form of registration. And by recording it, it means that China accepts ownership, and the courts will more readily accept proof that you own that copyright. Copyright is not the only kind of right that you can use without having to invest much or any money. Trade secrets is another form of protection that you can use to protect your innovation, your know-how. You can protect trade secrets in China. It adopts a similar system in terms of the requirements for a trade secret as you would expect to find in Europe, and that is that the information it has to be kept secret. It can't be general public information. There has to be some value associated to it, and you have to be able to show
that you took steps to keep the information confidential. So provided you can show a court that this is what was done, then you are able to get that protection. Of course, the best thing about trade secrets is not to have to go to court, but to maintain the secrecy. And the other benefit about trade secret protection is that there is no limit you can, in terms of time scale. So if you have an invention patent, you know that you have a 20-year lifespan. If you register your invention patent, in which you can monopolize the use of that patent. If you foresee a much longer term that you're going to be using the same innovation or technology, then perhaps a trade secret is a better, more cost-effective solution, like Coca-Cola and the formula for their drink. That gives you an indefinite duration for the protection of your innovation. So there are various rights, and we'll go on to another way of protecting your IP rights as well in a minute. But these are the various intellectual property rights available to you in China. And the question is, you may not be experts in intellectual property, but you have to make a choice about what rights you're going to choose and how much you're going to spend on protecting your intellectual property in China. Well, one of the ways to help you decide that is to think about how you are going to have to deal with outsiders in your business activity. Are you going to be working with subsidiaries or with investors and shareholders? Are you going to be looking to license your technology or know-how to other companies? Maybe you're dealing with employees here, maybe you're going to have employees in China. And probably you'll be dealing with suppliers and contractors and possibly distributors too. So these are all the different areas in which you will interface with people and at which your intellectual property may be at risk, or at which your intellectual property may be less under your control. So these are the areas that perhaps you need to consider when you're asking yourself which kind of intellectual property to use. But for China, whoever you are considering working with, it is always a good practice to have a non-disclosure agreement with them. I know in the past it's sometimes been said for China that it creates a loss of face if you ask your partners or businesses to sign a confidentiality agreement with you. This is not the case. This is not true. It's certainly not true now. And quite the reverse. If you're doing business with a Chinese business, they would almost expect that you would have some control over your rights, your technology. They would expect that you would have some sort of confidentiality agreements. And if you didn't, then you may perhaps suffer as a consequence. They may have less respect for your intellectual property. So I keep referring to intellectual property and non-disclosure agreements. And the reason I do that is because although non-disclosure agreements are about keeping confidentiality, you should use them as another means to reinforce your intellectual property. You can include clauses in non-disclosure agreements about your intellectual property rights. And this is a wonderful opportunity for you to further reinforce and extend your ownership and to deter copying or use of your intellectual property rights. There are quite a few key clauses to put into a non-disclosure agreement, some listed up here as examples. Perhaps the one I would pick on most is enforceability. And by that I mean where you can enforce the right, under what governing law you can enforce that contract. A big mistake that's made by many European businesses is they write a non-disclosure agreement and the jurisdiction for that agreement for enforcement is their own country. And that's not appropriate if you want to enforce your agreement in China. If you've got a non-disclosure agreement, it should be under the governing law for that agreement should be China, which is where you're going to insist your rights are enforced. So be
be wary about the governing law under your non-disclosure agreement or contract. So if you have registered your intellectual property in China, you can license your intellectual property to other parties to use. You should always register a license with the appropriate authority in China, so a trademark license with the China Trademark Office, or a patent license with the State Intellectual Property Office. And you should ensure that you have a properly written agreement using the correct style of contract. Again, it should include in there the confidentiality clauses and clauses that regulate what happens to your intellectual property or your technology in the case of a technology transfer. Again, I emphasize governing law is very important here too. Many SMEs put the wrong governing law in their technology transfer and licensing contracts or agreements, and that can possibly make them unenforceable. China will respect where the governing law of a contract, and if it says Iceland is the jurisdiction for enforcement of that contract, they will respect that and they won't enforce it in China. That's why you have to show where it should correctly be enforced. And also I would point out at this, while talking about this too, is that China's copyright law recognises contractual terms for determining the ownership of new intellectual property rights that may be generated from licensed rights. So when you license out your technology to somebody to create, perhaps they're doing manufacturing for you, they may develop changes during that process to make a product more suitable for China or make improvements. It's very important to stipulate in your agreement that the intellectual property arising from that is owned by the commissioned party, because if it's not, the IP will automatically reside, the intellectual property rights will automatically reside with the party that created the change, that developed the intellectual property. So you may risk losing your rights if you haven't included that in the contract. There are certain areas in Chinese law that control this too. I mean, you can't restrict a Chinese party from making improvements to transfer technology, for example, and using them. But if you try to do that, that won't be enforceable. But you can set out compensation and other requirements to make sure that you can keep as much control as possible in those circumstances. So if you're licensing or involved in technology transfer, do get some expert help to draft these contracts and these agreements. You can't use a template or boilerplate style agreement in these circumstances. It's well worth, essential in fact, to pay the extra that you would need to pay to have a properly drafted a contract or agreement. When you're talking about licensing, this is an issue that will face most businesses that are looking to do business in China. What kind of structure do you have? How do you actually work with partners in China? Do you go for licensing? Do you go for a joint venture or a wholly owned foreign enterprise, for example? Most SMEs will go for the first option because licensing is much, much less expensive to set up and do. You can just set up an agreement and off you go. The downside is that you tend to have the least control over your intellectual property if you're using licensing. So there are sensible precautions to take when you're doing that. If you're going to license your IP, try not to have one Chinese company responsible for everything. If they are perhaps manufacturing for you, if you've got distribution in China and manufacturing, for example, do not put everything in the hands of one company if you can avoid it.
On the manufacturing side, ideally you should divide again and try and have different companies manufacturing different parts to avoid one company having control of the entire product. I know a number of successful European companies where they've got one or two or a limited number of suppliers in China, but do not assemble the final product in China. They have it shipped to Europe and add the final piece of technology and assembly in Europe and then ship back to China, which seems a more expensive way of doing it, but it gives them the much stronger control of their products and what's being shipped. And that has seemed to work well for them. Many other companies don't. They simply produce in China and supply and distribute there too. So just be aware of the licensing issues. Joint venture requires obviously more investment. You can take advantage of a local company's contacts, and so that the joint venture may have a better way of entering the Chinese market. You're always going to need help to distribute and sell your products in China. But be careful. Again, if you can keep critical design or critical component manufacture out of the joint venture, that would be better. So just be careful when you go into a joint venture. Wholly owned foreign enterprise gives you the strongest control over your intellectual property. You own the business, you set it up, and you own the intellectual property from that. The biggest problem with wholly owned foreign enterprises in China, at least, seems to be from the leakage through employees. It tends to become a staff problem. So if you set up a wholly owned foreign enterprise and it's producing your product and it's successfully selling, you may end up with staff leaving and setting up a competing business, and that seems to be the danger with that. Finding the right partner in China is going to be integral to your business efforts there, and so important. Again, it's not a speedy process. If I know some successful companies that have spent between one and 2 years developing the partnership with a business in China. This is after they've identified the business they want to do business with, and then spending 1 to 2 years talking with them, building an understanding, creating contracts and agreements before they launch into a full partnership. So if you think you can do it in a day or 2 days, then you've got to expect you're going to have problems down the road because you will not know your partner well enough. It's not something that you should or really could rush. So be prepared to take some time finding the right partner. And there are a lot of things that you can do to help yourself here. You can get a lot of information in China now. It's quite accessible. You can access the registration information of companies in China. So you can find out if your prospective partner is a registered business, it's legally registered, and what the capital is and whether it's properly set up. You can also check whether a company has registered any trademarks or patents, and this is very useful. If you are looking at a partner and do a search with the China Trademark Office and find that they've registered 190 famous trademarks, then you should be asking yourself, is it something I want to be getting involved with? Do you want to work with a company that's busy registering famous trademarks from overseas? So these things you can do. If you're not sure how to do it, contact the help desk. We'll tell you where to go to look, how to do these searches. So well worth making those checks. Yeah, I've just been referring to some of this, so I'll skip on. So hopefully you don't need to do much of this. If you've taken all the steps that we've discussed earlier, really you're not in the business of enforcing your trademark rights, you're in the business of selling your products and services. So if you can do as much prevention as possible, then far less of your time and resources are going to be spent enforcing your rights in China. But if you do have to enforce your rights, the good news is there is a lot of help available to you, government-style help. So there is perhaps a better chance of getting
administrative support to take action to enforce your rights and seize counterfeit products in China than you would have in Europe. They have more resources available to you, and the system is relatively straightforward. So this is how you go about doing it. Again, there is a specific guide on the China Helpdesk, and we can give you a one-on-one advice if you need to make use of this system. But the administrative action is a cost-effective, relatively quick system to use if you have to enforce your rights. The key here is you must have registered your right in China. And this generally refers to brand names or trademarks. If it's a patent right or something more complicated, then don't expect the administrative authorities to be able to understand it well enough to handle it. But this works well for trademarks. No, I think, oh, I'm going the wrong way. Sorry. Upside down. If you can't use administrative action to take action, and you need to go to court, perhaps because you've got a patent and you must enforce your patent, then again, the good news is that there are more intellectual property specialized courts in China, and there's a lot more infrastructure there to help handle these cases. But there are some interesting issues going on. This is a chart put together by Rouse & Company, a law firm, and they did research into the locations of courts where foreign companies could expect to either win their case or get the most compensation. And the interesting thing is that the two are not the same. So, you know, if it was important to you to get the maximum compensation for maybe you're taking a patent infringement case to court and you want to get the maximum compensation, chances are you'd go to Beijing, where the courts tend to pay out the most compensation. If you wanted to be the most sure of winning your case, you may have to go to Hunan, where you get perhaps the highest chance of winning your case, but much less compensation. So it's an interesting issue to consider as well. Or just choose Shenzhen. I'm sorry? Or just choose the third one, and then you have a good chance. Yeah, that's probably the best choice, yeah. Again, I'm just skirting over court actions. Obviously, there's a huge amount to discuss about those, but there are good resources for taking action in court in China. Customs is often another resource used by businesses, certainly in Europe. We have quite a good system in the EU where you can monitor for infringements being imported into Europe, and customs will help seize those for you. In China, it's one of the few customs administrations in the world where they will seize product leaving the country, not just coming in. And that's a big difference. You won't find EU customs seizing products leaving the EU. But in China they do, and they're very active. They will do that. Generally, SMEs don't make much use of customs in China, and the reason is because you have to pay a bond equivalent to the value of the shipment being seized if you ask the customs to make a seizure on your behalf. So if you're enrolling in their customs system, it does involve some cost, and that can tie up finances for months at a time. So that's why it tends to be fewer SMEs and generally used more by larger EU companies that have the resources to do it. But if you do use it and you can afford the bonds, then the customs are quite effective, and they are as good as like any customs, as the intelligence that you give them to work with. So if you have a Chinese manufacturing location and you manufacture your goods there and you export through a certain port and you tell Chinese customs that's what you do, and if they see similar goods being exported through a different port, that's when they will step in and stop the shipment and check it. So the more information you give them like that, the more effective they will be for you. So as I say, this is a typical of customs around the world.
So I've given you a broad, quick overview of China, the IPR. I hope there are a few issues there that you will take away with you, maybe some comments. One of my colleagues has a saying that he likes to give people, and that is, if you're looking at China, if you remember the phrase "know before you go," that's probably the best thing you can go with. If you understand that you need to know more before you go to China, then at least that'll help you look and do some research before you start trying to do business there. And it's so true of IP. I'm going to be around for a little bit longer, so if you've got any specific questions or want more detail on any particular aspect, I'd be happy to hear them and answer them. Thank you. Take this one.